Djamars, 18 di mart 2025 bin selebrá huntu ku nos, nos dia di himno i bandera akinan mes na Kooyman. Lo tin car show, DJ, workshops i e famoso Wheel of Fortune di Fun Miles. I no lubidá ku bo kompra di mínimo 75 florin òf mas, bo ta haya un tote bag kompletamente grátis. Kermen, bin selebrá huntu ku nos na Kooyman! Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira dai suki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto i tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. saucy. Saucy nuggets di Wendy's, hopi dushi e ta. Ooh, I'm feeling saucy. Saucy nuggets di Wendy's, ay tremendo e ta. Sea den saucy barbecue, buffalo, it's up to you. Temporal e ta, wak bo probecha. Ooh, I'm feeling saucy. Saucy Nuggets nobo di Wendy's. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di Lotto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Lotto, Lotto, Lotto. Nos pi gana. Lotto, Lotto, Lotto. Weganan di Corsou. Lotto, Lotto, Cu Lotto di dia. Lotto, Lotto, Lotto. Zodiac Big Lotto, Lotto, Lotto. Instacash. Lotto, Lotto, Lotto. Ban gane. Lotto 5, Catochi 1, Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe, no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan keri, of simplemente pa un combersacion ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Usa Oxyplus tocante si bo ta sinti bo dolor den bo jointsnan y si bo ta hende cu ta bo bista ta bay un poco us'e tambe e ta yuda bo hopi e ta yuda bo hasta pa si bo tin sucu e ta yuda bo e ta bahele e ta un cos hopi bon e ta sagrado y mi ta recomenda Aruba henter tum'e pasobra e ta un bon cos. Oxyplus ta master y e ta campeon pasobra e ta yuda nos grandinan. Hopi bon. El a yuda tur e hende grandinan cumpr'e si e ta yuda boso. Oxyplus. Bon remedi. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. P'e dia di awe, un biaha mas nos ta agradeci Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier acorda bo cu na e momentonan aki Gloria ta warda bo. PF Chang, Olive Garden, Starbucks, Let Us Eat, Pizza Pizza, tur tey, anto bo por wak bo movie tambe. Bay the movies, bay wak bo movie den e sala di VIP of e otro sala espacioso tambe pa bo sinta mira bo pelicula. Tur esey awe bo tin cu hacié. Djaranson dia di tur curason. PF Chang ta warda bo, Olive Garden, bay come dushi, fai trempan. Starbucks ta habri tambe. Y corda riba. Stay and play pa e muchanan hunga, sinta einan, hasi bo meetingnan, bai ku bo laptop, bai ku bo tablet, anto topa ku bo hendenan, tin wifi tur kos pa bo hasi bo trabou sin ningun dolor di kabes, saboriando un te, un koffie of kualke otro kosnan ku nan ta ofresé bo aya na Gloria. Yega, nos ta warda bo. Tambe no lubida ariba Ritz, pasobra Ritz ta habrí. Ritz tin special. E menu lunch di awe djaranson ta bacalao, carne mechada, garlic shrimp, galiña stobá. Tur esei ta parti di loke Ritz tin pa bo. Sí, anto despues di merdia, awe djaranson, ora ke menu, e lunch menu terminá, awe bo por haya tambe dos Dos super pa shete florin. Dos super pa shete florin so. Esei ta loke nan tin pa bo awe na Ritz. Bai saboria bo ke kome na Ritz Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz L.G. Smith Boulevard. Tambe Red Fish ta keda riba Sasaki. Bo tin gana di kome piská full kuaresma? No ta problema. Bai Red Fish bai kome bo piská, bo kabaron, bo kalko krioyo i Filet di piská, mochi di piská, mochi di jampou, tur ta warda bo aya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Aroneis, pa diesun florin ku sinkuenta sèn, bo tayó di kuminda ta warda bo aya na Aroneis den Lifen, diesun florin ku sinkuenta sèn, kuminda saká bo dilanti. Bai p'e Wendy's, fo'i trempan, desayuno tei. E Wendy's su desayuno ta hopi gustá. I tambe awor nan tin e crispy panko fish p'e temporada di kuaresma. Mir'ei, manera bo ta mir'ei asina sabroso e ta. Na Wendy's, bai lunch na Wendy's, drive-thru i restaurant ta habrí. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Esun ku tin e fried rice sabroso, esun ku tin e seafood sabroso riba un plate kayente Cayente anto e yama e number ta dos sero shete. Bisa nan speedy cu boso dos sero shete ta tremendo. Bo tin cu sinta den come, den nan dining room. Sinta rustig, laga nan sirbi bo e dos sero shete aki cu ta masha dushi mes. Bo por yama pidi tambe bo cuminda awoki na Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Seaport, dilanti di Seaport Casino. Bin come bo cuminda aya tur dia. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri dos ochenta diesinco diesinco. Yama, bin come bo special awor aki na The Grand Fish. Bin come bo lunch special cu nan tin merdia na The Grand Fish. Bin come dushi na The Grand Fish. Durante ornan di merdia te ku ornan di anochi, hopi dushi kuminda. Subway, eat fresh, eat healthy. I esei ta ku Subway. Subway ta ei pa bo tur kaminda, tin un Subway serka di bo. Bo wrap, bo sòp i bo salada di Subway ta baha bon. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano. E ta keda despues di Santana bo den un rotonde. Despues dje rotonde ei na bo man drechi tin un mall chikito ei den Café Marilita. 583-1889. Awe djaranson bo ta mira baha di solo sintá ariba e pir di Marina Pirata. Sintá ariba e pir di Marina Pirata. Einan bo mester bai pa asina abo por saboreá Bo kuminda, bo piská, hopi dushe do rondoná di piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Loto di dia awe ku dos florin bo por gana 54 mil florin. E loto sinku ku kuater florin awe djaranson bo por gana 180 mil florin. E mini mega plus pa djabièrnè ta 380 mil florin e jackpot ta. Kumpra bo loto i gana plaka awe. Marichi Printing. Ey, Dia Nacional, laga nos celebr'é den gran forma cu e shirtnan di Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Tur size, diferente diseño, color cu bo ke, Marichi Printing tine pa bo. Tambe mi keda corda bo riba Eden Garden Coffee House na Piedra Plat habri di ocho di mainta pa asina abo saboria bo koffie of tambe bo te, bo desayuno. Pasa na Eden Garden awo merdia e lunch ta warda bo na Eden Garden. Dushi cuminda cu nan ta prepara pa bo. Pasa bishita nos, nos ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco, cinco di marduga. Hardcore ta habri pa asina abo por haci ehercicio, train pia, train brasa, haci cardio, tur esey ta posibel na Hardcore Fitness Center. Bira miembro awe na Cero Blanco ta situa. Bingo Aruba, tur djadumingo tin bingo. Djadumingo tin bingo, cinco di atardi. Corda, prome ke wega di bingo, bolanan di suerte ta wòrdu saká. Anto ora bo gana, si tin bola di suerte den bo bolanan ganadó, extra plaka ta loke bo ta haya. Esei ta ku Bingo Aruba. Tambe, kòrda ku bo por kumpra bo teken na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo Kaya Grandi i vários kaminda mas. Tambe bo kòrda riba tur djaweps e bingo nobo digital. Bai ariba www.bingoarubaplay.com, paga ku pay.away I hunga bo bingo di Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Saborié, tapa kòrá, hopi dushi mes. Nos ta selebrá Dia Nashonal ku serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto. E blekinan di karton asina ki manera di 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 Pringles, tremendo. Bo ta kome un poko, warda e resto, sigui kome mañan mas lat ki ora ku bo ke. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe, no lubida ariba e cuminda pa bo mascota. E Purina, Purina, cuminda pa cacho y pushi di Purina. Bo ta haya dog chow y e Friskies pa e pushi. Laga bo pushi come bon. Y esey ta cumindanan di Purina, di Friskies. Tambe, Lucho Towing ta tackle auto y tambe yuda bo cu servicio di forklifter. Corda tambe cu awoki bo tin Prolift. Prolift a habri e showroom ta na Bowling na Eagle, dos ochenta, 38, 39. Busca bo forklifter electrico, gasolin, diesel of tambe e gas, tur esei, y e pallet jack tambe, automatic, di electric of tambe manual. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe Molen ta warda bo te cu tres or pa e ambiente dushi cu tin na Molen. Y tambe pafo tin un truck caminda bo por come bay gol. Esei ta na Molen. Footfed di Birkenstock, sandalianan ku bo ta buskando pa bo lusi bo pianan, kumpra trit bo mes un slof di Birkenstock. Trit bo mes un sandalia di Birkenstock. Trit bo mes tambe un un pedicure of manicure. Tur esei Na Backstage Salon tambe, sinku ocho tres, 35 diesun. Bo pianan ta importante, bo tin ku kuida nan, semper, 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 semper. Aruba, kòrda bon tambe riba Taco Bell, Taco Bell hombo, sabroso, awe djaranson, e deluxe box ta baha bon. E fast food di mas barato esun di mas dushi, diesocho florin, diesocho florin, esei ta e prijs i bo ta haya bo cheesy gordita crunch, un beefy five layer burrito, Un crunchy beef taco, un large fries y 20 ounce drink, tur esey cu Taco Bell cu ta warda ariba bo. Y corda tambe riba La Moderna Pacus di Pueblo. La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba, paña pa bo, paña pa bo tata, paña pa yu, paña pa nieto, paña pa wela, paña pa tanta, pa henter famia, grandi chikito. Abo ta hende muhe, bo ta curpa grandi, Nos tin paña pa bo. Bo tin, bo ta kurpa delegá? Nos tin paña pa bo. Si bo ta un hende hòmber largo, kòrtiku, kurpa yen, un ta problema, ruman. Si ta mucha, nos tin paña pa boso tur. Sapato tambe pa mucha i pa hende grandi. Na unda? Na La Moderna. E pakus di e pueblo no tin nan bo mester ta. Kumpra bo pañanan. Servisio tremendo, bròder. E hendenan t'ei ku atenshon pa atendé kada kliente pa bo sali bon bistí ku pañanan di La Moderna. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Abo ku bo ta adulto mayor, bo no ta bo so, tende? No, bo no ta bo so no. Nos kier a bisa bo ku bo ta yama un 25 i mesora nos ta ei pa atende bo i bisa bo unda tin aktividat pa abo komo adulto mayor partisipá. Aruba kòrda tambe riba Wing Tun Home Center. Wing Tun Home Center ta kaminda bo por haya tur e mueblesnan ku bo ta buskando. Tur muebles ku bo ta buskando, Wing Tun tine. Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Mi ta djis mustra bo algun imagen di e mueblesnan nobo ku a yega. Wak kos aki, sofa, nan tin pa bo kashi pa pone den sala, pa pone bo telebishon riba dje. Tur loke ta kosnan pa warda kuminda, baki pa kuminda, tur tipo di weya pa kushiná i un kantidat di kos ku nos tin pa bo kas. Mi ke invitá bo pasa un rato kana den Wintun. Anto riba muebles nos tin e layaway pa pa kushina, pa kashi kushina, pa bar di kuartson, marmer òf granit. Wintun tin tur esaki i nos tin layaway plan. Paga poko poko, paga poko poko sin interes riba dje. I bo ta haya bo kos nobo nobo na bo kas ku nos mes ta deliver pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un airco nobo? Awel, nos ta forma parti di un celebracion nacional. Esey ta cu e Aruba Special cu free delivery tambe. Free delivery, nos no ta cobra pa entrega. Bo ta djis paga bo kos, bo airco na Cool Squad na bon prijs, probechando di e special y nos ta bay hiba e airco pa bo. No drumi den calor, pasobra bo ta lanta cu mal beis. Drumi cu bo airco dushi y cla bo ta. Do It Center, bo mester material pa instalacion di coriente? Bo ta haciendo cambio, expansion na cas, bo ta trahando bo cas, bo mester tubo pa core waya, bo mester kabel, bo mester stop contact y cualkier otro cos, no ta problema. Mi kier a bisa bo mesora cu na Super Do It Center y Do It Center nan tin tur loke bo mester pa instalacion di coriente. Material di construccion tambe nos tin pa bo. Mi kier a bisa bo tambe cu na Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Nos tin tambe un seccion di paña. Sí, seccion di paña pa bo cumpra bo pañanan. Tur esey na unda? Na Super Do It Center. Nos ta warda bo na cualke un dje Do It Centernan y Super Do It Center. Candle Oil e miho azeta. E ta e boter cora cu e tapa preto. Den tur supermercado no tin miho azeta cu candle oil. Ami ta bisa bo pasobra ami ta us'é. Candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe t'ey pa bo. Ey baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Bo mester di e baki grandi? Awel e ora i nos tine bakinan residensial i komersial tambe nos tin pa bo. I kòrda tambe riba All to Car ku tin awor aki un maraton djasabra awo pero bai for djawor aki kaba bai mira e outo ku abo ke kumpra djasabra awo RBC i Nagico tei. Nagico ta na bo 35% di deskuento riba bo polisa nobo. I RBC ta duna bo finansiamentu di 5% di interes i bo por finansiá bo outo ocho aña largo, sero down payment, sin nada den bo man. Esei RBC i Nagico ta na bo djasabra awo di ocho di mainta pa ocho di anochi na All To Car. Probechá, bai buska bo outo. Wak e prijs dje outo aki. Heten bo ta haye nechi, automatic, 39.900. Bo ta e auto eléktriko 29.900. E auto aki ta espacioso. Esaki ta 28.000. 28.000 florin pa e auto aki. Tambe bo ta haya esaki di 29.900 ku ta un auto eléktriko pa bo modelá ariba kaya. Auto Kart su maraton ta djasabra awo di ocho di mainta pa ocho di anochi. Kampion tin bo piská! Kon por laga e piská fresko ta warda bo na Kampion Self Service? Bai purá! Bai buska bo piská pa djabierna di kuaresma bo piská ta riba mesa. E pikuda ta warda bo, e brazí ta warda bo, e ku ta warda riba abo. Bai bishitá nan. Tambe kòrda ariba e siboyo pika temperá den su bòter. Bo ta haña kònkòmber chikitu pa stoba. Ora bo nos ta den celebracion di Dia Nacional, ke men e cumindanan aki, pisca, concomber, tur esey ke si bo yo pica, ta parti di nos celebracion. Smart System Security tin trankil hasta ora bo ta pafo di cas, nos tin alarma, nos tin camera cu abo por controla via bo telefon. Y si bo tin bo bo so, Nos tin sistemanan moderno ku abo por aktivá mesora si bo sinti algo robes i nos tin hopi patruya riba kaya ku ta yega mesora pa atendé ku e situashon. Island Finance, Ey, tende! Bo ta preparando bo biahe, un biahe? Awel e ora ei bai Island Finance, buska bo loan. Bo ta paga bo ticket i bo tin bo zakgeld pa bo bai dal un biahe trankil. Bo meresé di dal un biahe. P'esei, bai Island Finance, buska bo sèn pa asina bo bai biaha i Hasi otro kosnan ku bo ta semper bo a soña kuné, pero e plaka no a yega. Shonan Oxi Plus na botica Dakota. Bo ta haya bo extra sample ora bo cumpra Oxi Plus. Corda bon cu Oxi Plus ta yuda bo cu bo problema di diabetes, cu bo circulacion di sanger, bo bista, e ta tene bo curpa fuerte pa evita grip, etc. Bebe Oxi Plus. E ta yuda bo. Testimonionan a demostra cu Oxi Plus ta bon. P'esey busca bo Oxi Plus awe. Tambe e tin diescinco aña celebrando caba, Oxi Plus no, nan tin diescinco aña. Kooiman, Material di konstrukshon. Shetor di mainta nos ta habri te ku shetor di anochi. Shetor di mainta pa shetor di anochi. Anto kòrda ku dia diesocho di mart, Dia Nashonal, mi kier a informá bo ku nan lo tin un selebrashon masha grandi mes. I kòrda bon ku. Mi kier a bisa bo ku nan tin un selebrashon grandi di nuebo di mainta pa dos or. Ta bin di show di outo, kosnan pa mucha i un kantidat di aktividat manera aña pasá. Selebrando den grandi Dia di Himno di Bandera. Esaki ta Kooiman huntu ku Fun Miles. Ei mes den e parking lot di Kooiman. Dia diesocho, probechá bin selebrá Dia Nashonal ku hopi aktividat na Kooiman di nuebe pa dos. Aruba tambe e restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba abo pa bo bin kome. Restaurant Ke Pasa hopi famoso. Restaurantnan Café de Plaza, añanan di existencia caba ke pueblo. Surfside Beach Bar tambe ta warda riba bo. Mescos tambe na Aruac, bo ta haya Soprano, Salt and Pepper. Bo ta haya tambe, si bo ta desea, ademas di Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur ta warda riba bo aya di Wine and Dine. Tambe bo ta haya Mas pabou, Hadi Curari ku bon piská. Bo ta haya Mumba, tur esei tin. Restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo. Airtec, Airco, kampaña ta on. Pasobra Himno y Bandera special ta on. Esaki ta ke bo rial. Sí, Himno y Bandera ku free delivery. Paga bo airco, nos ta entrega bo te na bo kas. Y esei ta ku Airtec. Airtec ta keda na Curiestraat dos, Reserva bo airco, probecha di special di Airtec cu him di bandera y bay cu bo airco nobo. Cinco ocho tres nuebe nuebe cuater cuater. Apex ta na Barcadera. Bo ta buscando cement, anto cement fresco empaketa na Aruba? Apex tine. Santo pa basha, santo pa pleister. Bloki, diferente tamaño, pavers, klinkers, Apex na Barcadera tine pa bo. Post Aruba NV, shownan. Post Aruba NV, cuater Ta e number di telefon di Post Aruba NV. Servicio corporativo pa bo compania di curir y bode. Blossoms Restaurant, e lugar dushi pa bo come. Pa haci aña, mira con e ambiente ta di custamento, manera mi a bisa bo hopi biaha, sinta eynan nan ta custa bo dilanti. Hopi dushi cuminda prepara, cushna bo dilanti, anto e bon ta cu bo tambe por participa y cushina. Partisipá i kushiná huntu ku e kòki ora ku e ta prepará bo kuminda i entretené bosnan henter anochi. Esei ta na Blossoms. I pa dia diesshete i diesocho di mart nan tin special di Dia Nashonal, 25 por siento pa lokal. Bai kome na Blossoms djaluna i djamars dia 18. Probechá! Aruba, un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na e servisio di Forenses un seis sinku. A to Z, E problema di dak ku lèkmentu, ku ronkamentu ku bientu fuerte, Ta tras di lomba na momento cu ey tuzi pasa seca bo. No laga dak, no laga bo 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 cas o bo negoshi keda sin dak riba bo cabes. Yama ey tuzi awe pasobra tur tipo di dak nos ta traha cune. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, delas un tipo di dak nos ta handle. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment ta e lugá kaminda bo ta haya e trùk pa hiba bo kònteiner di un lugá pa otro. Bo ta haya chubato pa rosa tereno, pa basha edifisio abou. Ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Tambe, kòrdando bo ariba Office Systems Aruba, e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba ta Office Systems. E set on des. Ta e stul ku abo mester sinta na dje ora bo ta traha oranan largo na bo desk pa mañan bo no sufri di lomba. E stulnan aki ta traha pa kuida bo lomba. I tambe kòrda si bo mester un agenda, bo mester un schrift, bo mester potlood, pen, kualke kos ku bo mester, Office Systems tin esaki pa bo pasobra e ta e supermerkado ku tur loke bo mester pa bo ofisina. Nagico, 191 ta e number ku abo tin ku yama si bo tin problema ora bo ta sigurá na Nagico. Problema ku bo vehíkulo riba kaya, yama 191 si bo ta sigurá na Nagico. Nagico ta sigurá bo vehíkulo. Nagico tin bo seguro pa bo propiedat. Seguro di bida, seguro di entiero, tur esei ta parti di loke Nagico tin pa bo. Aruba tambe. CarQuest, bo mester piesa pa bo auto, bo ke service bo auto, bo mester tapijt pa auto, tapa di wiel etc. Awel bai CarQuest buska di bo. Bai buska di bo na CarQuest na Piedra Plat. Bo mester konan pa laba auto, bo mester bateria, bo mester taira, bai CarQuest pa asina nan atende ku bo na CarQuest. Fast Ticketing Branch, Fast Ticketing Branch tambe ta ei pa bo. 583 5353 Ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Bo ta kumpra un ticket bo por bin biaha? Bin seka nos. Sera bo ticket mes. Kumpr'é, kumpr'é. Laga nos yuda bo. Bo ta sinta nos dilanti, nos ta bende bo bo ticket pa destinashon ku bo ke i nos ta eskohé e preis mihó pa bo. Tur esei ta servisio di Fast Ticketing Branch. Ecogas tin bo bòter di gas. E bòter di gas chikito na Tankiflip i tambe aya na San Nicolas bo ta pasa den e drive-thru i bo no mester ni baha for e outo. Nos a saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo di Ecogas. I manera bo a bisa bo, kampion ta warda bo awe te ku tres or pa bo kumpra bo piská pasobra piská ta skars i kampion tin poko piská. Pikuda na mochi mochi di tuna, mochi di brazí i tambe filet, filete di tuna. Ey, hopi dushi e filet ta, hopi dushi. Ami ta kushi den anochi na kas pa mi, pa mi dinner, ku ei ta tremendo. I e siboyo pika temperá tambe. Kampion ta warda bo. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon. E promé informe ku mi ke trese pa bo awe ta un reportahe ku nos a hasi ayer anochi, kaminda ku nos team kompleto, karo bon, 24 ora tin manpower pa bai ta tur kaminda mesun ora. So awendia tin media ku si bo yama un konferensia nuebor òf algo pasa nuebor, nan por tei si tin otro mas nuebor tambe, pasobra nan ta drai ariba one man show. No, na bintikuater ora si bo pone tres òf kuater konferensia nuebor i mainta, nos tin sufisiente hende pa cover Tur kuater konferensia. Pasobra esei ta bintikuater ora. Nos ta e website di pueblo. Nos tin un obligashon pa kubri tur kos pa asina trese informashon pa bo. I ayera nos tabata tantu na Hadicurari pa buska imágennan di un situashon ku a presentá kaminda ku a kaminda ku a reskatá dos turista I laga nos kuminsá na elogiá nos amigunan di Kustwacht, Wardakosta di Karibe Hulandes, ku ounke a bira skur, nan no a give up i a keda buska i a haya ámbos persona, unu ya birando skur i e otro ya kaba ora ku tabata skur. Nan insistencia a duna resultado cu awe tur cos a caba bon. Un a bay cu helicopter pa aeropuerto, esun cu nan haya ultimo, y e otro nan a bay cune den boto pa asina nan yud'é den ambulance na Hadicurari. Pero nos tabata tey, mi mes tabata tey, mi mes a haci un reportahe y nos tine pa bo na e momentonan aki pa bo scucha Luis Quirindongo cu ta e hefe di operacion ta duna bo tur informacion ki tur a sosodé. Aruba awe den oranan di anochi nos ta pará ku un bon notisia pa e komunidat di Aruba i esei ta un reskate felis kaminda bidanan a wòrdu reskatá for di un riba un lamá den un skuridat total i esei ta trabou ku Kustwacht, Wardakosta di Karibe Hulandes stashoná na Aruba den e kaso aki a hasi. Nos ta huntu ku señor Luis Quirindongo, e ta hefe di operashon i tabata enkargá ku ful e operashon di kuminsando for djatardi te ku ora djanochi, ora ka bira skur. I e ta bai konta nos eksaktamente kiko a sosodé. Ta trata aki di dos turista ariba dos wave runner. Di un watersport ku a sali i no a bolbe tera ariba nan mes. Señor Querindongo felis anochi. Laga mi felisitá bosnan promé ku tur kos pa e insistensia riba lamá pa nos reskatá dos turista ku a sali. Sí, korekto. Ta asina ta ku mas o ménos sinku ora i mei nos a haña un melding en bèrdat ku tin dos turista pèrdí riba lamá, riba Sidú. I mesora nos a aktivá nos unidatnan. Nos Metal Shark ku ta akinan stashoná akinan na Aruba, nos a sak'el di bia pa nan bai tira un bista pa bou, pasobra nos a komprendé ku nan e si e siduna aki a wòrdu di hür na Eagle Beach. Dus e ora ei nos a bai di bia den e área. Tambe lokual ku nos a hasi ta mesora nos a saka nos helikòpter for di Kòrsou pa bini direkshon di Aruba pa asina ei nos por kuminsá ku e búskeda di e personanan aki. Mi por bisa acerca cu nos a haya notificacion di otro sidunan pasobra mi a comprende cu tin botonan y sidunan tambe cu a sali bay yuda busca priva a bay yuda busca den area y nan a bin haya cu un di e sidunan cu no tabata tin hende riba dje. Dus e ora ey nos a mira cu ey falta un sidu y dos hende. Dus ora nos a sigui insisti cu e buskeda pa por haya Sigur na promé lugá e personanan. Dus nos a sigui buska, ora ku nos a buska mas o ménos banda di shetor djanochi, nos a bin haña e promé persona ku tabata tené den e kaso aki na na e sidu. Ku e ta den awa? Ku tabata den awa. E tabata den awa i tené pasobra e sidu a bòlter kuné. Dus el a keda tené na e sidu, anto asina nos a bin haña nan. Dus helikòpter a buska i el a hañ'el manda nos Metal Shark mesora e kaminda e posishon tabata pa nos ta saka e persona for e awa. Anto dus e ora ei nos a konfirm ku nos haña tur dos irdu pero ku un persona. Dus e ora e buskeda a sigui i manera bo ta bisa bèrdat tanten ku e buskeda tabata aden nos a sigui buska pasobra solo tabata bahando. Solo tabata bahando nos a sigui buska apesar a bira skur. A bira skur y nos tabata den full scuridad pabou di Aruba ta buscando y cu un busqueda intensivo nos a busca y danki na Dios cu nos a logra haña e di dos persona tambe. E prome persona mi por bisa cu nos a haña mas o menos chator di anochi, mi a bisa awor nos a haña mas o menos tres punto un mia pabou di Aruba. Anto e ta basta leu, si e ta basta leu. Anto e di dos nos a haña mas o menos un cuarenta minuut despues. Nos a yele a mas o menos un dos punto seis mianan pabou di Aruba. Ke mas e ta paden kawa? Si, e tabata un tiki mas paden. E tabata un tiki mas paden ke prome ku nos a haña. Vest? Si, tur dos tabata tin vest bistí, tur dos tabata riba e boto, of tur dos tabata den awa, sorry, ku nan vest bistí. Awor, kiko a pasa nan? Un a bolter e otro? Si, e loke ku a pasa ta ku nos a kuminsá na prome instante ku Un di nan su sidu a faya, ke dus e motor a paga i e no por a logra sende. Anto e ora kiko a pasa esun otro ku ta ta huntu kuné a bai purba moda di yud'é. Pero ora ku el a bai purba moda di yud'é, el a bula fei di e sidu pa bai yuda i ora ku el a bai pa bai purba moda di yuda, e sidu a drùf bai un tiki leu for di nan. Dus esun a purba moda di bai buska e sidu ei bèk, dus tanten esun a keda tene na e sidu. Dus asina a pasa ku nan dos dado momento a kita fo'i otro, nan a laga otro. Dus e ora e un a keda tene e sidu, un a bai buska e sidu, su no a logra haña e sidu, dus e ora kiko a pasa? Ora nos a buska nos haña esun tene e sidu promé. Anto e ora nos a mira ku e pa tene no, nos falta di dos hende, einan nos a sigui buska i nos a bin topa e di dos. Ya, i kon bo sa haña e di dos? El a grita of kon? Pasobra ta skur. Wak, tabata skur, sigur sigur, pero nos helikòpter ku ta hopi bon ekipá Pa buskeda i reskate tabata pa bou di Aruba, nan tin searchlight ku por tira riba lamá i ku por lusa un área basta grandi riba lamá. Dus ku e searchlight ei di nos helikòpter huntu ku Metal Shark, dado momento nos helikòpter a señalá e persona. Anto manera el a señalá e persona, el a dirigí e Metal Shark presis kaminda e persona tabata i einan nos a yega, nos a topa e persona, logra saka e tambe for di awa. I tur dos ta turista, kiko a pasa despues? Sí, tur dos ta turista, tur dos ta turista americano tambe, anto ya esun tabata den hopi bon condicion, dus esun cu nos taña prome, anto e di dos si no tabata sinti su curpa dje bon ei, dus e ora ei nos a opta pa cu e helicopter nos trecele akinan na aeropuerto caminda cu ambulans a para wardele y asina nan a tumele over y bay cune hospital pa chekeo medico. Nan situashon ta stabil? Nan situashon ta stabil, korekto. Si, nan situashon ta stabil apesar di ku nan a keda bastante ora den awa, pasobra nan tabata supos di a regresá pa kuater i mei, pero mi por bisa ku ta shetor nos a haña e promé, dus nan a keda sigur laga mi bisa dos ora i mei te ku tres ora den awa. Pero over algemeen nan situacion fisico y di salud ta mustra den bon forma. Bosnan ta satisfecho? Nos ta hopi satisfecho, sigur sigur, pasobra tipo di buskedanan asina aki, foral ora e bira skur, e ta bira hopi complica. Anto esey por haci e cos un tiki mas complica y mas intensief pa nos. Pero manera mi a bisa awor danki na Dios cu na tempo nos por a logra haña e persona y cu nos por a rescata tur dos. Shownan esaki di informacion di señor Luis Quirindon e ta hefe di operacion di loke tabata un resultado exitoso cu un buskeda. Hendenan ke sali Cuator cu Wayfrunner, cuator y mei na mester a drenta, nan no a drenta, a bati alarma cinco y mei, mas o menos, na Guardacosta di Caribe Hulandes, cu a coordina mesora, a saca boto, a saca helicopter, a busca te den scuridad y finalmente nos por bisa cu ambos turista, kedando na Holiday Inn, a wordo rescata y ta san y salbo bek pa sigui disfruta di nan vacacion na Aruba despues di un susto grandi cu nan a pasa aden. Binticuatro ora dot com tabata presente na Hadi Curari. Nos colega Brian Coleman tabata na Hadi Curari. El a logra imagennan aki. Nos colega Ender y Benny Lee tabata presente na aeropuerto ora cu e helicopter tabata tambe hunto cu ambulance presente akinan. Y anos hunto awor aki cu señor Luis Quirindongo pa confirma tur informacion y trece detaye pa detaye. Esei pues ta informacion ayera den oranan di anochi, lo cuminsa fe tardi caba, bay te den oranan di anochi, ora cu manera bo por a scucha dos turista a perde riba lama, riba nan Sea-Doo, nan haya problema cu un di e Sea-Doonan a daña, e otro a bay yud'é cu e Sea-Doo, e ora e Sea-Doo di dje a bay lag'é, e asina nan a keda, un a keda wanta na un Sea-Doo cu no ta traha, e otro a keda den awa. Tur dos ku nan vest bisti ta importante pasobra ora bo bai riba sidu bo bisti bo vest y loke tambe ta importante pa whatever pasa bo no ta kita bo vest bo ta keda bisti ku bo vest ta wanta bo riba awa Bo no ta kansa? Y e ta reflect e tin un color reflecti reflectivo pa ora ku helicopter ta buska bo of boto Nan ta yega na bo danki Dios a haña un na dos punto seis mia for di Aruba e otro un tiki mas leu na tres punto un tres punto dos mia pabou di Aruba y asina e storia tabatin un final felis. Un palabra di gradicimento un bes mas na Guardacosta cu a mobilisa di bia bo a con importante ta pa bo meldu na ora. Nan a tarda un ora pa mèldu, ku ta tempu ku nan mes lo kier a buska e kompania di watersport, pero nan a mèldu den un ora di tempu, sinku ora i mei, un ora despues ku nan mester a bin, nan a bai kuater ora, mester a bin kuater ora i mei, i bo ta ripará den un tempu, un lapso di tempu tòg akseptabel, danki na e insistensia di Warakosta ku a sigui buska, anke bira nochi, so hopi bia Speed ku mi mak mei den pasado ku anochi sera kustwacht ta bisa no no lag'é pa mañan ora ora solo sali i den pasado nos ta kòrda ta tin dianan asta ku Mike i Mana bai personalmente na na base na Sabaneta camp pa pone amo di bisa pone poko preshon di nòmber di famia pa buska hendenan pèrdí i ta tin momento i ta tin bianan ku e insistensia ei a yuda i a logra haña hendenan. Bèrdat ta, ora bo bai buska anochi sin tin un paradero òf un kordinashon eksakto, ta manera bo ta bai buska un un veneta den den lamá i ta kasi imposibel. Pero tin biaha, manera bo a ripará ayera tambe, Dios ta obra den su forma i a logra haña e dos personanan ki merikano ta. Meri tur dos americano ke danda na Holiday Inn y mester bisa cu nos a tin un bon contacto tambe tanto cu señora Shalique Clement aya na Guardacosta staciona na Corsou y tambe na Aruba cu señor Luis Quirindongo un bon coordinacion nos a tin un bon contacto cu nan y tambe tambe cu vocero di polis tambe nos a tin contacto pasobra na tera tambe polis tabata pendiente mientras cu Guardacosta tabata bezig ariba lama e coordinacion tabata completo entre Guardacosta riba lamá i polisnan tambe na tera. Pero ku un final felis, esei ta loke pa nos ta mas importante. Tur dos mashin tambe a keda rekuperá. Nos ta sigui ku mas informashon kaminda ku nos kolega Brian Koolman ya ta for di Parlamento di Aruba pasobra e tin dos kos di atendé i e tin dos kos di atendé. E tin dos palabra pa cruza cu un parlamentario. Sigur sigur pasobra e parlamentarionan awor aki a bira manera Payaso. Mi ta mustra bo kon payaso nan ta. Pasobra segun segun Edgar Vrolijk E 250 florin ku a wòrdu presentá den un amienda, den un amienda di avp ku futuro, esaki ta un 250 florin ku ta regalo di mep. Tambe, dor ku no tin gobièrnu ainda, awe ta bira asina. Pero ora ku nan bisa ku tin un oumento di gas di 60 pa 80, e ora ei mep ta bisa Ta no ta, futuro. ta futuro. Ta, ke mi Te mami gobièrnu, Geoffrey gobièrnu nobo, te gobièrnu nobo. Bo ta komprendé e payasada kaminda ku mep su hendenan ta buska manera di hunga ku inteligensia di nan votadónan. Anto tin di nan ta bai nan tras tambe manera un bèèèè asina. Pero laga nos skucha un rato nos amigo Brian Koolman. Danki Speed ku Patrick ku e pase bèrdat aki riba LG Smith Boulevard na dilanti di Parlamento di Aruba, Kas di Pueblo. Caminda cu awe tabatin conferencia di prensa di e fraccion prestigioso partido Movimento Electoral di Pueblo aki den e salanan di biblioteca di e parlamento. Mep ta riba un racha di conferencia di prensa. Djaluna tabatin conferencia di prensa, dos parlamentario papia, nos cubri un so, si otro no ta bal la pena cubri. Awe tabatin conferencia di prensa trobe dos otro parlamentario a hiba palabra. Mientrastanto, fraccion di avp no a yama ningun conferencia di prensa, Futuro tampoco a yama conferencia di prensa, pues ta oposicion so ta yama conferencia di prensa, esta PPA y tambe partido mep. Por awe tabatin Meester Edgar Vrolijk, e ta ex presidente di parlamento, actual miembro di di parlamento pa fraccion geel den parlamento, caminda cu el a papia riba diferente topico, pero topiconan di relevancia ta preguntanan cu nos ta haci, t'eseinan nos ta distribui tambe na comunidad di Aruba. Loke tur kos, nos ta puntr'é un reakshon pasobra awe mainta manera ta konosí tabatin tratamentu, un regiezitting pa e kaso di eks minister di mep señor Guilfred Besaril kaminda kila mafia fondo di pais Aruba i awe mainta tabatin korte pero nos ta ke un reakshon di parti di mep ariba e kaso di awe mainta. Por esaki tabata palabra di Edgar Vrolijk ariba e tratamentu di kaso di señor Guilfred Besaril. Señor Vrolijk su ex colega di di partido, ex minister tambe di partido mep, señor Guilfred Besaril, awe ta den corte por regiezitting despues di e mafia placa dilanti Aruba. E algun reaccion politico riba e caso? Bon, no, nos semper ta kla riba tur kos. Nos a bisa semper, nos ta un partido ku ta para pa integridat. Esun ku hasi su foutnan tin ku sinta atendé ku su problemanan. Ke men e kaso kinan tambe ta un kaso ku CAD a hasi investigashon, unda nos mes un gobièrnu a pidi CAD Ora ka Red Flag a hasi e denuncianan corectamente. Niun momento bo no a haya nos ta bay pleita cu Openbaar Ministerie, bo no ta haya mi ta pleita cu huez, bo no ta haya mi ta pleita cu niun hende of bisa cu no ta corecto. Awor aki nan e caso ta wordo presenta dilanti corte, awor aki nan e tin cu defende su mes locual cu el a hasi. Pasobra na final di dia cada ken ta tuma su decision. Nos tambe ta cria yunan, nos ta stima nos yunan, na final di dia nos ta educa nan y ta keda na nan ki decision nan tuma y nan tin cu wanta e consecuencia. Esey ta caso di Besaril. Mi no papia nada malo di niun hende pasobra mi konosé bon. Meskos ku Benny Zivinger mi ta bon amigo di dje, nos ta kombersá bon ku otro, pero lokual ku el a hasi mi no ta apresiá i ta konta meskos pa Zivinger e kama, pa Besaril tambe i awor e tin ku bai atendé ku su kaso. Pues e pues señor Vrolijk no ta papia malo ni di señor Besaril, meskos ku supuestamente e no hasi tampoco tempo di ex parlamentario di avp señor Benny Zivinger. Por lo menos el a duna un reaccion si ariba kiko ta su punto di bista pa ku e tratamento di caso awe di señor Guilfred Besaril. Tambe nos a puntr'é kiko ta di opinion ariba e hecho di manera ta conoci Ave Futuro presentá un amienda kaminda ta bai introdusí 250 florin di reparatie toeslag pa penshonadonan entrante un di mei. Pero segun Edgar Vrolijk di e frakshon geel den parlamento esaki no sèn ku no ta Mike aregl'é ni Gerlin. Esaki ta plaka ku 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 partido mep, gabinete Wever Croes dos, nam ta esun ku a regla e asuntu aki pa e penshonadonan. Pues Ave Futuro no ta boso show, esaki ta un un regalo parse anto di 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 un despedida di gabinete Wever Croes dos. Pero laga bo mes scucha kico señor Vrolijk, ex voorzitter, actual parlamentario pa partido mep den parlamento a indica riba e 250 florin pa e pensionadonan. Mi no sa kico Mike Eman ta bati man bisa ke di duna el a duna pensionado pasobra ta placa di gabinete Evelyn Wever Croes. Ke men na final di dia e conclusion cu bo tin cu tuma ta cu ta gabinete Evelyn Wever Croes un biaha mas ta duna pensionado. No ta Mike Eman, so Mike Eman su gabinete no a huramentá ainda, e no tin su mes su presupuesto, su presupuesto ta kumsa binti 26, anto e den nos ke wak e 700 florin wòrdu poní. Awor ke ta un a sabí, awor ta un a sabí ko'i e plaka ei bisa mi ta hink'é den e presupuesto di Evelyn, ami a duna 250, bo no a duna niun florin, Gabinete Evelyn Wever Croes tin e maneho, nan tin e placa, abo a manda un amienda, un cambio, pero bo presupuesto ta cunsa na 20 26, ke men e den mi ke wabo e 700 florin, ke men ainda pa mi, pa mi e ta riba cero. Nos por gaba bati man efo, pero era e bo tin cu ta realistico y nos mester cunsa papia berdad. E presupuesto cu ta wordo trata ta di Gabinete Evelyn Wever Croes dos. No di Mike Eman, Mike Eman di un gabinete so e no tin ni gobierno, ta den parlamento so e tin mayoria. Dus pa hende comprende pasobra e fondo nos ta bruhando tera, e fondo ta haci manera cu Mike ya ta den gobierno, Mike no ta den gobierno, Mike ta parce cu e no kier ta den gobierno ainda pasobra e screening ta tardando, kico ta tardando, ke men, dus Ban wak ki dia esei ta kla, anos ta pura p'e kla. Nos ke pa Aruba tin gobierno, pakiko? So nos ta strobando ekonomia, nos ta strobando dienstnan, nos ta strobando Aruba di sigui floresé. Esei pa mi ta prioridat. Ken ku ta gobierno òf no, pa mi importante pa nos sigui riba e bon rumbo pa asina Aruba por sigui e bon kaminda i keda ku un bon maneho finansiero. Ta meester Edgar Vrolijk. Eh, Marco, si bo duna nos espacio pa nos por scucha countdown toch. Eh, meester Edgar Vrolijk di e fraccion geel caminda cu el a comenta. Patrick Speed, mi sa ki bo ta pensa pasobra eigenlijk eh, pensionadonan tin cu bisa danki na, na partido MEP cu, cu Ursel pasobra ta gabinete Wever Croes 2. Nan ta esun cu a regla, den otro palabra, Vrolijk ta a comenta. Prome cu nos sigui, mi sa ki bo ta pensa riba e punto aki, Pascal. Mi sa con bo ta cuminsa deal cu un homber asina aki nan. Un homber meneer di school, algun tempo pasa e gratie gehad el a caba su estudio di, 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 el a caba su estudio di ley. Pero con un hurista, meneer di school, por sali bisa un cos asina, ami no ta comprende. Serio, e, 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 Tin biaha bo ta puntra bo mes te unda e limite di disparate i e limite di payasada por yega. Pasobra, atrobe mi ta por ripití bo, Aruba. Dia ku nos a bisa ku e medida, e medida di gas ta danki na ku anan di mep a bisa, esaki ta un medida di gobièrnu nobo. Ta bo promé medida kaba aki. Imaginá bo kon leu nan ta bai. Awor ta bisa bo, no, e amienda, pasobra nan, e kon pasa den nan kabes, no? E idea di duna 250 i baha prijs di gasolin ku dies sèn pa liter na aksensa, no a pasa den nan kabes. Ta dor ku futuro, ku avp tin mayoria, nan a present'é e amienda pa hink'é den e presupuesto di mep. Anto, ku ta na benefisio di e pueblo. Anto awor ta bisa bo ku esaki ta un kos di e gobierno di mep. Pero e no ni cross na mind Aruba. E no ni pasa den na mente mes. Anto e gas ta e gobierno di avp Pero ku mi se futuro. danki no speed no rabia. Lachi, Gachi, gachi, hopi danki. Hopi danki. Eh, alabo, un aplauso nan de machine, machine bieu ya tin un aplauso, so pone un aplauso. Pero nos bebo bati man, bebo. Aplauso, bati man. Aplauso, aplauso, Gachi aplauso. Vrolijk. Hey, na ingles bisa aplauso. Meneer Vrolijk, hopi danki. Mi mama Maria y e mama di Speed, señora Mercedes, ta manda yama bo. Hopi danki, Gachi Vrolijk. E aplauso mi nunca mas, sorry. E hopi danki, en bes ku la buska aplauso, ta kombersá awor, ne? E aplauso pa asina nos bisa Gachi Vrolijk danki ku e 250 florin bo duna. Dios paga bo bek Gachi. I, i, Dios yuda bo heka bay bek. I Dios yuda bo rende pa bo pa bo por duna e resto di 450 ku ainda falta pasobra Mike a primiti 700 florin den shen dia. Di gobernashon. I awor ki mep a duna 250 I prome. Kende no ke e manera ke ta bisa, si e manera ke ta bisa A e 250 ki di mep. Ke men ainda avp tin pa duna 700. Ke men e señora Mercedes y señora Maria por konta ku 950 florin. Sí. Paso falta 700 florin E di avp. 700 di di Mike man ainda. Ke men e e Brian bo tin hopi mas pa traha, bo tin pa papia hopi mas te dia bo kampana kai pa asina mama, papa, wela ku welo por kobra e plaka di penshun extra aki ku awo avp ku mep ku futuro kuminsa bringa ta di ken e ta. Ke men segun Gachi ta Evelyn Wever Croes ku ta no na Merka ta no na New York. Ese ta Cairo rond mundo. Cairo Ese ta rond mundo Ah, ta menos ku Nacionnan Uní. Menos ku avp ku futuro no ta kabi screen ku kiko nan ta keda Cairo rond mundo. 400 dollar pa dia na daggeldvergoeding ke men e ta bai kasá tambe ta bai kuné ke men e ora di plaka tin hende pa gast'é mester anto e ora di fe Merka el a el a fix pa. Pa duna 250 florin. Danki Evelyn Wever Croes, danki na Gachi y um, riba Besaril si Gachi no ke papia. Bo ta comprende Brian? E 250 e ke claim. Pero e colega ladronnan cu bo tin cu awoki ta den corte pa mafiamento di plaki pueblo, ate el a yega. Aha, sa. Bo no tin speransa riba Allah? Beter laat dan nooit. Ah, dura bo 10 minuut, pero tey, tey speaker, tey. Un aplauso. Un bia mas, un bia mas. Un bia mas, un Laatste bia aplauso. mas. Sí, Gachi Vrolijk, pabien. Danki, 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 danki. Henter pueblo di Aruba, tur e binti pico mil pensionadonan di SVB, AFA, tur ta manda yama, e persona di Lago tambe ta manda yama Gachi Vrolijk, hopi danki, bo ta e miho politico di mundo, e miho parlamentario, ta bo ta e homber di momento, Gachi. Abo ta e homber cu ta pasa e pueblo seis por nuebe di tuma nan haci cu ora e gas subi den boso gobernacion bo ta bisa cu ta e gobierno di avp cu futuro cu no ni existi. Anto awo si e gobierno ta existi. I anto ke 250 si, ku ta un amienda ku a wòrdu presentá pa un gobièrnu ku tin, futuro gobièrnu ku tin kurason pa pueblo, e ora bo ta bisa ku ta di mep. Brian, Pero mi, em, boso niun dia un papia di duna 250. Brian, mi yu tin binti aña kaba e ta bai Haagse Hogeschool. Wak pa dia bo a yu, pena la bida bo mand'é skol di Gachi Vrolijk. Pasobra ya bo sa kaba ku bo meneer di skol e no ta bai sirbi. E no bo bai eduká bo yu. Lo Pasobra bo un drenta meneer di skol ku ta bin bisa koe ku ta danki na mep A duna dos i sikuenta florin, e no meresé niun alumno den su klas. Bo bai, bo bai den klas ku gachi, Bo ta bo bira ta meun dòm. drenta sin edukashon i bo ta sali mas Pió, dòm. bo ta sali mas dòm. Ke men pa bo sa. Pero konta mi, Brian, paso mi tin Pro, Ma, Marco ta pro, birando loko den tin kaya mas kos, tambe. tin mas Sí, sí, kos, tin p'esei mas mi. kos. Sí, Marco ta bezig ku e sunblock, pero promé ku nos Continua cu cu señor Edgar Vrolijk tambe pasobra ayera señor Daniel Oduber vocifera su preocupacion ariba Facebook ariba e acto of e formacion con presidente di parlamento Mister Gerlin Croes ta bezig ta hiba su su presidencia con e ta bezig ta maneha parlamento di Aruba y un candidato di avp di San Nicolas a reshare e post anto den e comment E futuro minister, parse ku ta papia, futuro minister di turismo, Wendrick Cecilia, a duna un komentario, el a bisa Dangui, stòp di yora. Era un punto vrolijk di bia, ki bo tin di komentá riba Cecilia ku ta ku ta bisa ku mep Dangui ta yora, pero esaki tabata su komentario pasobra e tin un kos, e tin un keshi di Wendrick wantá, pero Edgar, ki ta keshi anto ku bo tin di Wendrick? Un post riba su Facebook vosiferando su preokupashon riba e aktuashon di Gerlin Cruz. Un kandidato di avp Richere Poos, Wendrick Cecilia den komentario ta bisa Dangui stop di yora. Algun reakshon riba Cecilia? No, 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 Cecilia nos ta lag'é, e tin su ora. E tin su ora, nos tin su su cookie p'e. Dus pero si ta esei ta e politica ke hunga, nos tambe por hunga e politica ei bon. Pero nos ta lag'é i nos no ta yora. Nos ta yora, ami no ta yora. Unico nos ta atende, atende regla. Tin regla, atende regla for orde. Mep no ta yora? No, no, no. Yora pakiko? Nos tin na di yora, nos ta sigui dilanti. E anan tin ku stop di yora riba nos, pasobra bo wak e bon ta nan ta den un yoradera. Awor, awor bo a komprende, bo a splika mi ta, mi ta follow nan, pasobra mi ta follow niun hende mes, pasobra mi ta kere mi trabou ta kiden. Anto mi ta kere awor hasta señor Cecilia ku sa yora. Ke men, ban leu mai yoramentu riba nos, bin goberná. Stop di buska excuse. Bo bisa atrobe, tur hende ta buska un angulo pa desvia for di e screening. Ami kier e screening y vooralmente locual mi kier ki den ora e drenta Brian, ta e verslag. E kier resultado di e screening, disculpa, pero cu a resalta di señor Edgar Vrolijk, ex presidente di parlamento, ta cu e no ta bay atende mucho tempo, dedica mucho tempo na Wendrick pasobra e tin un cuki, e tin un keshi wanta di Wendrick cu na su tempo e lo e lo adreser Wendrick Cecilia riba dje. Pero mesora Dangui Oduber ta esun cu a a pone post riba su Facebook caminda cu e propio Wendrick a comenta Dangui sta yora, duna un chupon. Anto yori Dangui Oduber a sali mesora awe den un publicacion riba su Facebook el a comenta ariba e e e comentario of a reacciona riba e comentario di Wendrick Cecilia y sigui Oduber e aki no tin yoramento e no ta mane Wendrick cu tempo caya number seis riba lista di avp a scop stoel bolter mesa den caya partido a bati na bentana pero Dangui Oduber tin un un reaccion pero esaki ta su reaccion si si escuche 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 escuche. Un bon dia, un bon dia. Aki un reaccion cortico riba señor Wendrick Cecilia cu lo a bisa nos pa nos stop di yora. Un conseho na señor Cecilia como futuro minister pa e cuminsa adapta y drecha su vocabulario, mantene pianan riba tera. Y esnan cu a yora ta esnan cu a haña number seis dia di trahamento riba lista di avp cu a sapatea. tira mesa, tira stul. pa finalmente nan end up ku e lijsttrekkerschap numero uno ku awe a wòrdu demostrá ku no tin ningun balides paso e kandidato pa prome minister numero bintinuebe, señor Mike Eman, ke men señor Cecilia por kuminsá prepará su mes den parlamento. Nos no ta bai duna bòbò, sino den parlamento nos ta bai hasi nos trabou di kontrolá, vigilá, kuestioná i kritiká ora tin mester. Hermano, eh, Brian. Ta reaccion di. Brian, mi di un cookie na. Ta bai. Mi di un cookie kinan, hermano. Esaki ta cookie marca Festival. Do di, e ta di Satex. Di Satex, di nos amigo, ¿cómo se llama portugués? Pedro Teixeira. Pedro Teixeira, di Satex. E ta agente di festival. Cookie masha dushi mes, bo ta diferente smaak. Esaki resta, paso, mesa, normalmente Maritza ta drenta mi oficina horta mi cookienan. Pero Wendrick, nan tin un cookie pa bo aki, hermano. Un cookie festival mep tin power, pero Brian, e gai Eshi. Brian, un palabra tira pa Wendrick. Segun mi, e sa un ko di Wendrick. Si, si. E sa un ko nan ke men ainda nan no ta bai adresere, den un, kisas den un futuro reunion nan ta bai atende ku Wendrick, bo ta wak kaba ki direkshon, ami sa ki direkshon Vrolijk a bai, pero e Oduber tambe tin un asuntu pa atende kuné, ya el a tir'é, Wendrick a rabia di el aña number seis, ami ta sa, si ami ta ami ta sa keda bolter stoel ku mesa, pero a. Ami sa ku na na bati bentana pafó. Ami ta sa di situashon pafó. Juist, esei tambe mi sa. Pero nos ta tin paden. Si, pafó, paden ami ta sa. Ah, wel, paden. Korekto. E ke men segun mep paden Wendrick skop stoel, bolter mes ora ke la e number seis riba list di avp. Mar. Ami no sa. Pero e ori e asina ku ta kira, Brian, nos a keda pendiente pa bo e ori, tur kos bon, brother. Sigur. Ta Brian Koolman for di edifisio di Parlamento Cas di di pueblo. Aruba. E ya no yamada aki di mi amigo Antonio Carabs. E ok, no, Antonio no ta na Aruba. Bo conoce Antonio Carabs, no? Spañó. No sé papia con e, nada, ke pasa. Ah, sí, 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 E sí, hombre sí. spañó ta casá cu Tarin Faro. Aha, dan tin un proyecto bo tin kai tambe, no? Awel, ta su edificio na benta bou, no? De, e edificio di Nike Habibi di nos amigo Raúl Amundaray. Raúl Amundaray ta doño di Nike Habibi Junior. E, e, e supermercado tin bo tempo na final di kaya. Tempo apo ta bieu. Anteori e tebi AVP. Bo ta kore gai ku ta kore e garoshi hiba e e kono e sako, e gai ta pusha ku su pia tu kaminda. Gai da kota ta. Ami ta mucho Mi ta mucho. kore su nomber. Ami Anto ta mucho tur ora mucho. mi ta pasa, mi ta mira e grape juice dor di e vitrina pafó. Ami ta bai ku mi wela, mama di mi mama nos ta bai. Niki Habibe. Bai bai e tempo ya ta un kos masha grandi pa oi playa no. I pa bai Niki Habibe. Bai Niki Habibe, so e tempo ta mane. Pari pariba di un parke lot. Mane ta super food bo ta bai. Si. O karo no. Si. Anto anto nos ta bai of Ku mi wela mi bai Nicky Habibe Junior, ku ta na final di kaya. Anto pa mi mama, pa hasi fabor, mi tabata bai Tienda Habibe, ku ta dilanti di El Gaucho. Einan ta pisa webo a kompensá ta na e preis. Segun mi si ta tata di Johnny defunto, to? Segun mi ku si. Segun mi ta tata di Johnny Habibe. Pero e meneer ta tin un stok, un palo, anto bo ta pidié un ko, anto e ta ariba ta, no, ta un shap, e ta tchup, tir'é, anto e bleki ta kai, asina mi ta paga, mi ta bai Hasi fabor, mi mama ta kumpri nan, anto Alice Varoma tambe mi ta bai su kas. E tambe ta manda. E ta kome su kuminda. E ta manda kumpra kos na tienda Habibi. Awel, Niki Habibi, na final di kaya, dado momento tempu ku Mike manda prome ministro, nan a kumpra un pila di edifisio ku mester a bira Staatsherstel. Mester a bira un entidat di kaya grandi. Bo ta kòrda Mike manda tin un idea pa embeyesé binnenstad. El a kuminsá. Anto hasié manera un shopping mall grandi asina aki. Anteori nan, esei mi a deci, anteori nan a cumpr'é, pero ora cu gobierno cambia mep a bin, of course, nan no ta bay haci nada cun'é, nan a lag'é para. Anteori, dado momento, Antonio Carrals, un desaroyador spañó, pero cu hopi aña na Aruba, bon conoci, y segun mi, e ta avp tampoco, segun mi ta mep e ta pa colmo. Anto el a cumpra e edificio di Niki Habibi, e supermercado, y el a bay na gobierno, na Evelyn, cu un plan pa hacié un condominio, mall, un desaroyo. Masha bonita mira, e mustra mi un desaroyo grandi, inversion di miyones. Anto Evelyn ta bis'é cu dep ta bay duna bo e parti di gobierno, duna bo un concessie pa bo por desaroya full e proyecto, pasobra gobierno ta bay haci nada cune tog. Awel, aña pasa De pa bai, de pa bin, pa colmo segun mi, e ta su abogado tabata Anthony Ruiz pa colmo. Eh, ke ben mas cerca di mep en por ta ta. Y don Anthony tampoco no por a yud'é. Bo ta comprende? Pasobra Evelyn a busca tur manera. Pa manka e pober homber ki Antonio Carralps. Anto awe pa colmo rib pa colmo de los colmos DOW a basha e edificio of e parti di edificio ei abou tambe bisando cu e edificio a deteriora di tal forma cu ta forma peliger pa e area, pa hende ku ta kani banda, edifisio por kai riba hende, esei mi no sa, probablemente ta bèrdat, paso DOW tin su ekspertonan, ami no ta eksperto den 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 arkitektura etsetera, ingeniero, ta nan ta sa, pero nan a basha e hòmber, e edifisio kaminda ku e pober hòmber tin, segun mi ta dos aña pasá kaba Speed ku mi a bai topa Antonio Carrabs akinan den ke pasa, kaminda ku e ta bisa nos di proyekto ki Anto imagina bo, e ta puntra, e ta papia ku nos kon pa yud'é. Mi di kuné, pero don Antonio, ami no por yuda bo ku e gobièrnu di mep aki, pasobra ami, nan ta gusta mi, pero abo ta den nan, mi ruman. Si abo un por handle, ke men e ta por, i nan a basha e lugá abou. Un kos masha lamentabel mi ta haña. El a haña un senten, pero segun mi el a bai korte, anto hues a dikta pa ku ta oke pa bash'é abou pa motibu di segun mi seguridat nashonal òf pa bienestar, pa evitá un desgrasia. Pero Kevin Valderrama, nos kolega, nos kolega hóben nobo, a sigui e kaso aki di serka, e tabata presente awe mainta na e sitio unda ku DOW. Laga nos skucha, Kevin, konta nos, abo ku ta un hóben, Ki tur bo hasi pa bo trese informashon awe di Nicky Habibe Junior? Kaminda nos tempu nos ta mucha, tabata pasa mira e grape juice ta basha dor di e mashin via vitrina paso e tempu nos tin plaka pa kumpra. Wak nos ta wak. Bisa wak Nos nos barika wak. tabata yena ku I nos wowo. boka ta yena ku awa. Dis Pero wak dal bai, e. hermano. Dal bai Kevin, adelante. Speed y Patrick danki pa e pase, nos ta kinan na Caya Grandi na Plaza Nicky Habibe unda e desmantelacion di e edificio mi tras ta tumando luga. Nos por tuma nota cu DOW tin e area full cera pa e proceso aki. E nos por recorda na nos usuarionan cu ta bezig ta wak nos cu huez a duna un orden pa desmantelá e edifisio ki inmediatamente dor di e peliger ku e ta trese na e área. Manera boso por wak, esaki ta un proseso largo, nos ta spera di trese mas informashon na boso ora e proseso ki wòrdu kompletá. Masha danki pa e pase, nos ta bai bèk na e studio. I danki Kevin pa e pase bèk. Kevin ta for di e. Un pida ta basha? Un pida so? E pida di dje, e pida di gobièrnu. Ke me esun di Antonio na lag'é, pero bo, wak, e ta un edifisio, edifisio ta grandi, anto ainda e ta den dos, anto gobièrnu ta bisa e hòmber, mi ta na bo esun mitat di mi pasobra mi no ta us'é pa bo destruié kompleto. A keda sin dun'é, bròder, a keda sin dun'é, pero magina bo, anto hende ku ta nan hendenan. Pero por ta Antonio no a hasi loke otronan kisas ta hasi, of Antonio no a sponsor manera otronan lo ta sponsor pa nan por a regla e kope na dip. Pero pasenshi mi hermano, tin bia nan ta bisa despues di hopi awasero tin bia solo ta sali. E ta un desaroyador di Spaña, e ta hopi pega tambe, bon amigo di e doñonan di Iberostar. Ta un homber cu semper a traha pa Aruba, pusha duro, pero el a haña awoki un stank voor dank. Pero no ta nada. Bida ta sigui. Pero mientras tanto for di corte, homber ta cu su. Crocs. Crocs berde y tambe su wig cu su bandera hel. Ke men en sa unda bo a bay, si e ta bay links of e ta bay rechts. Pero Marco Espinosa de Cangaguala ta bibo y directo for di corte. Paso awe Nos amigo Bes, Gilfred Besaril. Ta ke pasa Mester a hombre? bin atende ken? Besaril. Digo. El a manera reventá, ruman. Atrobe? A con gordo le bira. Ah, sí, no, mi no paga tino. No, wak El a bira so ku nos? El a bira pior ku nos. Segun Pior ku nos. Segun mi ta baking powder, so ta come na Aruba aki. También el a blas. El a Pero blas. mientras tanto, laga nos wak kiko Marco tin for di korte pasobra e ta pará ku su wig, ku ta su garoshi di kampaña pa Dios sa ki tempo. Laga nos, Marco, Marco, adelante Marco. Speed Patrick danki pa e pase ta net un ora y diescinco mas o menos aki nos ta dilanti di edificio di corte paso for di ocho ora y mei di mainta mi ta campando aki na corte paso awe tin e tratamento di e caso Tulipan y manera semper ami a bin dress for the occasion mi a bin cu mi crocs nan aki cu berde berde como tambe un tulipan hel hel paso awe caso Tulipan Pro forma a bin dilanti y nos ta bay nos a combersa cu señor Becerril cu e unico cos cu e tabata tin Tabata ta ku Dios bendishoná mi, e no ker a bisa ningun komentario, el a verwijs tur komentarionan a su abogado, e el a sali na kareda for di kort, mi sa si e tabata purá pa su les di crossfit aya na Balashi, pero el a sali den purá, dus no sa ki purá ta tin of e, pero el a sali na kareda, e no ker a bisa nos nada i aki banda di mi manera bo ta mira Speed paso anke men lastradó i garoshi, dus ata ata nos kinan ku e wig. Pasobra nos kuminsá traha yuda e kaso pa fiskal, pasobra ultimamente fiskal tin un mala racha no, i nan no tin plaka tampoko, Ministerio Públiko laga sa ku nan no tin plaka, nan no tin hende, entonces laga nos bai kuminsá yuda Ministerio Públiko wak si kisas nan ta logra di gana nan rèkòrt mihó. Anto nos a bin ku un wikinan manera bo ta mira un bòks di kebel, pasobra ta un di e konan ku entre otro Guilford Besaril aparentemente lo a kumpra ku e bankpas di Arubahuis, como tambe el a paga su recibo aki aki paso uitbreiding un rato pasa tambe mi bo ta scucha di lo cual ta comentarionan cu a cay en todo caso laga nos bay scucha un rato señor Besaril Patrick Speed pa asina aki bo tin un idea di lo cual tabata e caso di di awe cu awor ta pro forma como tambe lo cual ta e parti di entre otro Señora Canwood cu tin cu bay prepara e defensa pasobra Besaril den corte laga sa cu e koki ta persecucion politico cu mep a set him up. Señor Besaril algun comentario riba e dia di awe? Pero bo ta sinti cu nan a purba di set bo up? Mi abogado. Señor Besaril no tin ningun comentario pasobra señor Besaril a menciona esey cu a haci a scucha di diferente instancia, señor Paris a bay den bo oficina, con bo por prueba esaki? Dios bendiciona bo, mi abogado. Señor Becerril no tin niun comentario. Ya ta un regiezitting, dus hopi cos no ta pasa, hopi cos no ta. Correcto, pero di locual ta ta bo ta tin varios peticion pa locual ta testigonan, con a bay cu esaki? Nos ta tin peticion pa dies testigo, di cual cuater a worde toegewezen. Nos ta contento cu esey. Toch e otro seisnan ke con ta bay haci? Wak, e otro seisnan ta testigonan cu no a worde scucha, cu nos ta haya interesante pa nos defensa, pero mi no mester di nan pa mi defensa. Ya, bo ta sinti ku, m'a sinti ku señor Becerril tabata tòg menshoná ku kisas ta trata di persekushon polítiko. Esaki ta algu ku bo lo basa bo defensa riba dje? Marco, bo konosé mi, bo sa ku ami ta hiba defensanan hurídiko. Ya, dus, pero no ta mira kisas algu asina? E no ta un defensa hurídiko, pero esei no ta kita ku e mag di sinti manera ku e ta sinti. Ya, ya. I bo ta tende esei mas tambe di otro hendenan ku Persekushonnan ku tin un tinte polítiko nan mag di sinti asina. E lokual ta inisio di investigashon mes, ta tin sierto dudanan ku esaki a inisiá? Sí, pero esei mi no ta bai loop uit vooruit pasobra esei sí ta parti di mi defensa. Ya, pero naturalmente awoki tin ku djis warda e fecha ori pa lokual ta tratamentu di e kaso inhoudelijk. Sí, awor ki nan ta bai skucha e testigunan ta keda na hues komisario pa regl'é mas lihé ku ta posibel. Nos tin fechanan tentativo caba pele, pero lo mester wak si esey ta wordo wanta, paso hopi ta depende di con lihe ta keda cla cu e testigonan di cual dos ta na Hulanda. Ya, y di esaki e ta kere cu den luna di mei ainda ta haalbaar of? Tecnicamente si, pero no ta den mi man. Ya, ya. Señor Becerril conta cu su animo. Bo sa cabi papia cu nele, si bo E no kier a bisa nada. Bo mester puntra ele. Ta teme cu tambe ta bay bin cu un conservatoire beslag riba e propiedadnan di señor Besaril kisas, mirando cu e suma cu ya mi ta kere cu lo reclama ta casi alrededor di doshent mil florin. Bo ta late beslag ta caba. Bo ta late beslag ta caba. Beslag ta caba. Ya. Y esaki tambe ta algo cu boso lo purba di apela of trece un cambio den dje of ya caba ta dicidi? No, beslag ta beslag, e ta conservator, anto ta depende di con e strafzaak bay, ta con bo ta bay cu ontnemingsvordering, e ta bay den, e ta bay den stappen. Ja, pa awoki tin cu djis sit and wait. No, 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 awo nos ta prepara defensa, nos no ta sit and wait, nos ta traha, Marco. Danki. Pero mi ta malo, dus. Señora ta awo? No, mi ta kinana, pero mi ta highly contagious, dus si boso bira malo despues mi no ke tende. Nos mester a bin ku mondkapjes. Bon señora. Beterschap. Esei ta pues señora Calwood papiando ku nos, Patrick Speed, manera bo por mira den e proseso di e korementu ku tabata tin, mi a haña dos karchi banko kinan buskando su doño, karchi banko di Hulanda di ING. Pasobra asina a wil en deal cu e karchinan di Banco di Arubahuis y esey ta pues e tema di locual ta e caso Tulipan a usa e karchinan aki pa bay den un shopping spree den diferente supermercado na Aruba, pump station, manera mi a menciona un rato pasa no, e ta supuestamente el a paga cable, internet pa un apartamento. ku tabata tin aki na Aruba, ta papia ku a kumpra na Arubahuis un kantidat di iPhone. No solamente esei, asta el a bai Apple Store kambia su MacBook bieu pa uno nobo, despues a entrega otro MacBook, full un rotzooi kompleto. Anto no lubida Speed Patrick ku e hòmber aki tabata un polis, dus e sa bon bon dròmelschoot kiko e tabata bezig ta hasiendo. Pa lokual ta e parti di Besaril ya kaba por tin un impreshon, pero tambe nos a logra kombersá ku abogado Demis Ellis ku ta representá e direktor interino e tempu ei Glenn Lin tambe, pasobra e awe a wòrdu lastrá den Pul e kaso di Besaril, segun si el sinti mester. Bon, mucho no a pasa ainda, e ta e ta inicio di e proceso Tulipan. Afsprakennan a wordo traha con ta sigui verder, un par di testigo lo wordo scucha mientras tanto y na na parecer den mei e caso mes lo wordo trata. Con ta sinti, ta tin peticion di boso banda tambe pa testigonan? Di nos banda no directamente, ta basta minimal. Dus ja, wat na pa loke ta defensa di señor Lin, nos lo djis por cuminsa prepara inhoudelijk ori. Ja, kico tin ideanan con lo por basa e defensa aki? Sigur cu si, pero nos no ta bay bisa esey ainda. Claro. Pa locual ta señor Becerril su postura cu esaki tabata un persecucion politico, bo cliente ta mira esaki tambe? Wak, nos no ta bay den e rumbo ey, nos no ta pensa di bay den e rumbo ey y ja, voor de rest mi no ta mi no ta representa señor Besaril pa mi bisa algo derover y con e ta pensa y con e ta mira esaki. Ja, pero ta sinti cu a set up bo cliente den ful e koki? Bon, pa mi cliente ta duidelijk cu e ta worde meegenomen, no? Esey, esey no por ta otro. Ja, ja. Awoki no tin ainda niun fecha, pero sin embargo ta suficiente tempo pa prepara tur e defensa. Al contrario na e casonan anterior cu tin cu tin di haber cu ta mesun indole, esaki ta un caso relativamente mas chikito. Dus e tempo ta duna pa nos ta cla pa pa tratamento na mei. Den caso di señor Becerril tin un conservatoire beslag, den caso di bo cliente esaki ta e caso tambe? No, cliente na ningun momento no ta tin ningun probecho pa cu esaki, dus nada di esey ta hunga rol. E ta un tiki victima den esaki. Mi no ta bay anticipa riba loke nos ta bay bisa. Speed pues pa woki tin ku bai sinta warda pa wak ora ku lo trata e kaso di Besaril komo tambe el señor Lin inhoudelijk kaso Tulipan tin ku bin den kareda di luna di mei promé ta papia me mei di mei pero aparentemente algun abogado no ta bai ta presente dus ahorita bai ta pidiendo ta suplika hues pa wak si por schuif e fecha. Pasobra esei tin di haber ku lokual ta entre otro preparashon. Tin ku skucha dos testigo, manera bo a skucha un rato pasá ei, dos ta na Aruba, e otro dos ta traha na Arubahuis. Dus ya bo sa e ora ei ku ainda tin algun prosedura tin ku kana promé ku e fecha di e tratamentu di kaso Tulipan yega na e sitio. Speed den meimei di diskushon di lokual ta tetero, òf komo se komo se yama e koki? Bobo, pasobra. A ata un bobo berde kinan pa nos amigonan aya na parlamento, como tambe ya cu nan ke come cookie, ami ta bay come awoki mi lunch, anto mi lunch ta lange vingers, dus cookie di lange vingers awe Piet Patrick pa mi come aki dilanti corte mientras nos ta warda e caso Tulipan yega na ordo. Bon apetit ruman. Ta Marco Espinosa for di corte comiendo su cookie lange vingers. Aki nan nos a dal esun di festival, es un rondon aki, festival di Venezuela barata. Marco a dal esun tiki mas caro di Hulanda cu yama yama lange vingers, un cookie special cu fe tempo nos ta mucha leu leu nos ta dal. Den studio nos tin hunto cu nos Max NG. Max ta nos colega nobo, e ta studiante di ley, conoce ta bay na universidad, conoce e materia aki bon. Awe e tabata den corte pa sigui e caso aki di cerca. Max, prome cu tur cos, conta nos un rato kico ta regiezitting, kico a pasa awe? Ok, masha danki Patrick cu Speed, bon tardi pueblo presente. Awe ta tin regiezitting di e caso Tulipan. Un regiezitting ta basicamente un ultimo chance pa ambos banda, dus Ministerio Publico y Defensa pa agrega of documentonan of testigonan etc. Pa asina pa asina como ta bisa ora tin e inhoudelijke behandeling nan tin tur e pruebanan na nan disponibilidad. Dus aki ta manera un ultimo chance pa haci peticionnan pa agrega testigonan, agrega documentonan pa asina ora tin inhoudelijke behandeling nan tin tur cos cu nan mester. Kiko a kiko ta bo opinion of kon bo a mira e tratamento awe? Mi ta sinti ku por ehèmpel abogado a. di di Besaril, señor Besaril pidi pa skucha dies testigo, pero nan a bis'é kuater ta oké. Esei ta un desishon ku hues ta tuma. Korekto. Nan a hasi un petishon, defensa a hasi un petishon pa skucha dies testigo, sin embargo solamente kuater a wòrdu aprobá. Anto tin rasonnan hurídiko pa esaki, mirando ku hopi di testigunan ku nan kier a skucha un bes mas tabata ta bai papia over di beleid, pasobra diferente biaha Besaril tabata bisa e tabata djis hasi loke hendenan tabata bis'el. Dus esei ta beleid, asina e tabata ta semper, esei el a hasi a base di, komo ta bisa, e beleid ku tabata eksistí. Sinembargo, pa bai skucha tur e hendenan aki atrobe miéntras ku nan deklarashonnan ta hinká den e doshé kaba, ta bira onnodig. Bo ta gasta tempu, anto e no tin niun balor agregá. Sinembargo, e testigunan ku sí a wòrdu aprobá, ku ta kuater, bo tin Oduber, Koolman i dos Gil, nan sí a wòrdu aprobá pasobra apart di beleid ku ta algu ophetivo, Nan a duna deklarashonnan kontra di Besaril, anto e ora ei komo defensa nan tin rècht op eerlijk proces, nan mag di defendé nan mes dor di hasi preguntanan na testigunan aki pa asina trese e bèrdat na lus. I durante e tratamentu djawe pues no a bai inhoudelijk den nada. Dis testigo, abo ke, ami no ke, hues puntra, pero nada di e akusashonnan a bin dilanti. No, Simplemente e acusacionnan a bin dilanti, pero nan no por wordo trata inhoudelijk. Dus tur e feiten etcetera no por wordo trata inhoudelijk. Esey ta bin despues, manera Marco a bisa, den mei tentatief. Esaki por cambia, mirando cu dos di e testigonan ta na Hulanda, ainda nan mester wordo scucha door di rechtercommissaris y defensa. Pero basicamente, atrobe esaki tabata djis un chens pa ambos banda trece dilanti pakico si, pakico no, agrega Testigonan den e caso aki y ya manera manera ta normal Ministerio Publico a bay contra anto ya seis di nan a wordo poni un banda cuater a wordo aproba y e como ta bisa e acusacionnan tabata seis total e prome cinconan ta verduistering, subsidiair diefstal y e ultimo ta misbruik van functie pues cu basicamente Besaril lo a usa placa den un forma inhusto pa doelen cu eigenlijk e placa no tabata apropia p'e. Na ki momento awe el a yega na e konklushon òf na e opinion ku esaki ta persekushon polítiko? Wèl, despues ku ámbos banda, pues Ministerio Públiko i Defensa, por presentá nan petishonnan i reakshoná riba e petishon di e otro banda, e verdachte, sospechoso, tin último palabra promé ku hues tuma un desishon. Anto durante esaki, señor Besaril a tuma e oportunidat pa e ori hasi un diskurso, anto splika ku E ta sinti ku esaki ta un persekushon polítiko, kual ta interesante mirando ku mep tabata na mando i e ta mep, pero esei un banda e tabata splika ku esaki ta un persekushon polítiko ku el a wòrdu set up, anto ku Eddy Paris basikamente den poko palabra tabata un traidor p'ele, anto E ta purba di para riba su inosensia ku e tabata un persona di hustisia, eks polis, eks presidente di sindikato di polis, ku e ta un hende ku konosé lei, konosé hustisia. I ya e ta para awe bringando un kaso di basikamente korupshon i esei ta hopi interesante mirando ku no ta e promé bia nos ta wak esaki, tabata tin Alan Howell, diferente otro hendenan ku ta ehersé un funshon den hustisia, sinembargo ta mustra di no tin komprenshon di kiko esaki ta enserá. Mientrastanto, den e dokumentonan ku nos tin kinan, Max, ora ku e kaso a kuminsá na na par di tempu, par di par di aña pasá, segun mi, i a kaba ta papia di ku a kumpra kos na Aruba Huis i despues chèk oferta òf wak si tabata nesesario. Ke men e tabata kumpra kos promé, despues e ta buska un oferta, pero ya bo a kumpr'é kaba. Ke men e ta e ta omgekeerd. E lo a usa e pinpas, e e e debit card di di Land Aruba òf di Aruba Huis, bo ke bisa asina na desèmber binti binti el a bai Divi Village sin aprobashon i no tabatin biahe pa trabou, el a gasta mil treshen euro. Reakshon di Besaril e tempi tabata, e mester a tra mester trata mi igual ku e hefmen di Washington. Ke men e a kambia e beleid su so ku su so, pasobra un dado momento, segun e, e gevolgmachtigde minister na in Amerika, dus na Washington DC, si por hasi of gasta sèn un otro forma ni ta papia. Na december el a bin Aruba ku vakansi. I dado momento e staatssecretaris a bin Aruba, dus kiko Becerril a hasi? Hopi sabí, el a kombertí su vakansi den un dienstreis i a haña su vergoeding, pero tòg el a usa e pinpas pa kome i a yena gasolin, dus el a haña dubbel vergoeding. Durante e vakansi el a swipe na Lee and Sons i na Superfood, mientras ku el a haña daggeldvergoeding kaba, dus e no ta kuadra. Tambe ta bini padilanti ku a bai un lunch i dinner entre aña 2015 pa 2021 e tabata rònt di 12 ku 13 mil euro i desde 2017 el a subi na 22, 26 i 27 mil euro. A kompará e dos chefmen di avp, nan si tabatin stukken ku ken a lunch etc. Ora ku a puntra Becerril, CAD a puntr'é, dikon bo no tin No, bo no ta nota si bo bai dinner of bo bai lunch, dikon bo no ta nota mi bai kome ku Max en G, of mi bai kome ku Piet Andrade, of mi bai kome ku Patrick Pascal. Anto el a bisa e tin ku protehá e hendenan ku el a lunch ku nan. Sea de bisa Besaril ora ta usa plaka di pueblo, bo mester duna kuenta. Tambe tin kinan kontra dje kreditornan straño, por ehèmpel Seitar. E geftment ta bin Aruba mas o menos dos bia pa aña. Pero tur luna gobierno ta paga un cuenta di yama di telefon y minuut cu ta wordo papia na telefon. Un postpaid telefon, cable TV na Aruba y wifi na Aruba. Ke men compay ta ministro na Hulanda y abo cu mi, pueblo, ta paga cuenta di telefon di su famia akinan na Aruba. Yu, sa si ta casá of ex casá etcetera, ke men e tin dos cas, un na Hulanda, un na Aruba y e cuenta na Aruba a keda core riba cuenta di gobierno. E ta tin telefon celular, a cumpra un cantidad di celular na aña 2018, imagina bo Speed, 8650 euro na compra di celular. Dus no ta un celular, ta hopi celular. Y a bolbe cumpra, e ta 2018, pero bo mester na Aruba Huis, nan mester keda in style. Ke ben tres aña despues, na 2021, a bolbe cumpra 11 telefon nobo na un balor di 10.750 euro. Aruba Huis tin 23 trahadó. Ke men tur hende a celular por nada einan. Ningun trahadó a entregá e telefonnan kumprá na 2018 ora ku nan risibí nobo na 2021. Ke men ora na Aruba Huis a fiesta tin. Ke men tur yu di trahadó di Aruba Huis a haña celular por nada paso papa ku mama haña e telefon na 2018 nobo nobo no. Kòrda bo abo traha den gobièrnu di Aruba bo no haña celular. Na Aruba Huis si bo ta haña. Tres aña despues e kompai ke bolbe kumpra djesun celular iPhone pa e trahadónan. Gefmen mes tabatin tres mobile telefon. Ke mei ta mane wan tres porta. Ta pakiko bo mester tin tres telefon? Ta un telefon ta un ta ta kuantu horea bo tin? Ta tur horea bo ta pone un telefon otro number bo otro hende yama? Ta hende ku debe hende tin number tin tantu telefon asina kinan. Pa loke ta vakansi, Gefmen ta traha dos dia durante vakansi i e ta deklará henter e vakansi komo biahe di trabou. Ay no ruman, ta ki tipi polis bo ta bo? Bo ta daña nomber di cuerpo policial lo. Huur auto durante di vakantie periodo na Aruba. Upgrade pa business class pa Gefmin y su casá. Besaril a paga esun di su casá bek. VIP room na Schiphol. Gefmin, casá y famia ta us'é. Ora Gefmin bin vakantie tambe ta us'é. Reaccion di Gefmin, E Gefmin den pasado tambe tabata usa VIP room ora di vakantie. Ke men. Awor Besaril, bo ta bisa ku bo tabata polis i bo konosé lei, no? Segun mi tin un lei, ta e puntra Max p'e p'e yuda mi, segun mi tin un lei ku ta bisa ku e eror di e otro no ta hasi mi eror bon. Ke men mi no por pasa den verboden, anto ora polis na mi but, mi bisa si, pero spita, mi pasa den verboden ayer, bo duna e but. Esei ta hasi esun di mi korekto. Total Cleaning tambe ta manda un resibo straño. Total Cleaning ta cobra pa haci lugar limpi na Aruba, cobra Aruba Huis na Hulanda. Ke men famia na Aruba no tin cria, Total Cleaning ta haci nan cas limpi. Meubels pa su cas, gobierno di Aruba financi'e. Hopi bon. Huurwoning, gef men mes a kies, no tabatin mas opcion. Na aña 2021 el a kumpra baby meubels, tremendo! Plaki Pueblo a kumpra wieg, a kumpra kama pa baby, chupon, tetero, boter, tur kon. Land Aruba tabata paga ziektekosten p'e kasá di Gefmin. Tremendo brother, elke pui pui. MacBook Pro na aña 2017 a cambi'é pa un nobo na 2020, pero na november 2017 a ricibi daño y Aruba Huis a ricibi boet. MacBook ta e e e laptopnan di marka iPhone di Apple. Woning di Gefmin, Gefmin no ta haña adekuado pa biba den, ta apenas na binti diesdos a renobá e woning pa kasi 200,000 euro. E Gefmin promé di avp si a biba den e e e woning. Segun Besaril, DOW konsehá mi pa bende e woning. Gefmin kier un kas mas grandi. Segun DOW su deklarashon, niun momento nos a konsehá Gefmin pa bende kas. DOW konsehá si no ta usa e kas pa biba den, bende kas i usa e plaka komo startkapital pa renobá Arubahuis. Gefmin pues a gaña riba DOW. Gefmin mes a buska kas i e mes a firm'é. Niun hende a revisá e kontrakt, ni hurista, ni e direktor di Arubahuis. El a instalá kamera na su kas sin pidi oferta. E kompania ku a instalá kamera na kas ta mesun kompania ku a kumpra e telefono na 2018 pa Arubahuis. Ke men e ojo pelao. Nan ta bisa den recherche, follow the money. Gefmin a renobá e huurwoning na aña 2020 pa 21 mil euro. Tur e huurdonan mester a renobá i no plaka di land. E kurá, e tuin, a wòrdu drechá nèchi. Ta huurdó mester kubri esaki i no Land Aruba. Ta tin hopi dubbel vergoeding durante e presentashon, segun CAD. Um, Esaki por ser e partinan ku a bini padilanti durante tratamento di e kaso den parlamento. Ora sea dea bai Staten pa bai duna kuenta i rason riba kiko ta e akusashonnan òf kiko ta e bevindingnan ku nan a haña den e uits e investigashon ku sea dea a hasi. Awor Max i nan tin algu ku mi no sa si den korte e ta bai e por e por Staat vast ku un dado momento e vooronderzoek segun mi tuma lugar entre DRH ku CAD. Esei ta normal of por? Um, sí, claro. Um, den, den un caso asina aki, nan tin instancianan concerní ku, como ta bisa, mantené un record di tur kos, di tur hende ku ta traha, kuantu plaka ta wòrdu gastá, etcetera. I, como ta bisa, E feitennan aki ta integral den e kaso, bo no por yega na un un como ta bisa un uitspraak husto sin ku bo tin e cijfersnan aki, sin ku bo tin e feitennan aki. Ku e ta normal? No, no ta normal i tambe eigenlijk no ta normal pa un gevolmachtigde minister of cualkier hende ku ta eherce un funcion publico ta haci kosnan asina aki, pero naturalmente bo mester tur tur prueba posibel pa bo por yega na un veredicto husto. Pero e e e instancianan aki ta bevoegd pa haci un onderzoek asina aki? Por ehempel DRH cu ta cu ta manera HR di gobierno y CAD cu ta cu ta hopi bia investiga e aspectonan financiero, no necesariamente beleid, toch? Sí, naturalmente nan no ta esunnan cu ta encarga Ku e opsporing, sinembargo, nan ta traha huntu e ori ku hustisia pa asina nan por yega na e pruebanan nesesario. Dus no ta ku hues ta duna nan òrdu pa nan bai investigá riba nan mes. Nan ta traha eigenlijk konhuntamente ku Ministerio Públiko pa verzamel tur e informashon pa asina por trese e kaso dilanti. Max, nos lo keda pendiente ori na mei bo ta expect, mas o menos? No a pone un fecha, segun mi, no? E fecha ta tentativ den fin di mei, sinembargo, mirando ku dos di e testigonan ta na Hulanda, anto ainda nan mester wòrdu verhoord dor di rechtercommissaris, esei por trese vertragingen, anto e ora ei kisas e fecha lo por move, pero pa awo tentativ e ta poni pa fin di mei e ora ei, tres dia. I e testigonan, e otro dosnan ta di Aruba, bo tin un Odiber. Odiber, Koolman i dos Gil. Gil, Gil nan na Hulanda, ta pareha. Pero e Odiber ke Koolman ta, ken nan ta? Nan a bisa ken nan ta? Ki nan rol lo ta? Sí, sí, mi tin ku, mi tin ku double check esei pa bo, pero basikamente nan, nan lo a deklará kontra di Besaril, anto nan tabata ehersé funshonnan ku basikamente nan tabata, komo ta bisa yuda den fule beleid tur eseinan. Pero ya, lo tin ku double check esei pa bo i ya esei. Esei pues ta Max NG tabata awe huntu den korte pa asina sigui e kaso aki di serka, aunke manera nos a bolbe bisa awe no ta tin tratamento inhoudelijk di e kaso sino loke nan ta yama un regiezitting kaminda e abogado, fiskal ta repasá kiko falta, nan skucha testigo, falta un dokumento, falta un onderzoek aki aya. Anto hues ta tuma desishon, awe hues a disidí ku ta bai skucha kuater testigo, dos di Aruba, dos ku ta biba i traha na Hulanda ku ta e pareha Gil, di hopi aña na Aruba Huis i. Cu na mas o menos den ultimo siman di mei por spera tratamento di e caso. A pone tres dia disponibel pa atende e caso aki contra ex ministro plenipotenciario di mep, Guilfred Besaril. Awe nos a purba haña un comentario di dje, pero e unico comentario cu e tabatin pa mi colega Marco ta Dios bendiciona bo. En todo caso, Marco, bo ta bay bo cas awe hopi bendiciona. Bo ta ey ruman? Nos ta mane bolo preto na bruid aki nan pa informa e comunidad di Aruba. Shownan awe laga mi felicita mi compero. La hasi aña. Lito Laclay hasi aña. Y banda keto keto, nada. Compadre, nada. Bon Sopi, slack, nada. Nada. Ni sopi na bo tata kalin, ruman. Ke men pa bo sa, un pabien pa Lito E Laclay. bia ki nos bai, nos ta saca portret, ma nan no rabia. Si, si. Ora, ora Speed saca portret cu Lito nan ta rabia. No mag. Ta prohibi pa saca portret ora ta bebe sopi, saca Kalin Laclay. Ya bo sa. Mientras tanto, Marichi Prenten ta corda bo ke shirtnan tey. E shirtnan di Marichi paso nos ta den luna nacional, ke celebracion di nos dia nacional. Djamars awo, 18 di mart, pero e shirtnan mester ta on. Y e shirtnan aki ta di Marichi Printing. Bo ta haya tambe pa 15 florin na Giselle na Noord. Si bo ke pasa Giselle, pasa na Giselle. Giselle na Noord tin e shirt di Marichi pa bo. Ku e diseñonan di Marichi, ku diferente diseño. Nan tin tres diseño, diferente koló. Marichi Printing ta warda bo na Gasparrito, 586 8989. Pero si bo kier e kla kaba pa 15 florin, Na Giselle na Noord nan tine kla pa bo. Pasa na Giselle na Noord, buska bo shirt pa bo celebra Dia Nacional. Pasobra ya bo sa, ey bo sa cu Marichi bo haci un coyero cu bon sa. Ma busca un dje shirtnan largo kinan di baila maki den boto pa solo no kimami. Anto ma laga nan print un dje un dje diseñonan ariba mi shirt. Ya bo sa, m'a compr'é. M'a bai seca Yvonne aya na Marichi. Mi di Yvonne, esaki mi ke, esaki mi gusta, esaki mi ke bo pone. Nan a pone un logo nechi asina aki pa celebra Dia Nacional. Y probablemente mañan mi ta bai lama. Mi sa ainda. Mi ta pidi permiso na Paskel, pasobra mañan nos ta bai yuda nos amigo Michael Wever. Ku su boto sen ku aki pa mi e e e nos e nos amigo Michael Wever ku e boto Crystal em, ku a sink den fin di siman danki Dios tur hende keda ileso anto em, e mañana probablemente nos ta bai dune un man ya kaba nos amigunan a papia ku nos pa nos baha boto y nos bai yuda nos amigo Michael Wever pa asina e nan yega na e boto pasobra seguro mester paga pues e boto Crystal a sink a yega ablief ah bueno man bueno ahí mandé di nobo se riba 24 ora cabo si pero ya ya cu abo no por bahe ante ora laga mi purba atrobe um, wak si awo si e ta bai so di otro manera laga mi mandé pa abo aki mi mandé pa abo aki wak si e biaha aki bo tin mas suerte pa bosonan mes mira kon e boto Crystal ta Pero la bai te den fondo ruman. Pero la kai riba su bom esei ta importante. Esei ta hasié mas fácil pa bo seke. E ta mas fácil y bo ta haci menos daño na e boto. Se Esei boto mas kai riba cabeza ta bom. mustra ileso. Si, ta mustra bon, ta mustra ko ku nan por skapa. Y Pero bo por overhaul un motor asina ku bai ku a flat? Si, bo ta flush e motor, tur kos. E ta, ya, e ta un proseso grandi, un hopi trabou pa hasi, pero e boto, ya, pero e kos ta, seguro mester wak no, ta sigurá no. E seguro mester paga e boto y nan tin ku mir'é y awor ku ya kaba tin buceadornan ku a yega te den fondo y nan a koy imagen di e boto pa asina nan a koy imagen di e boto, wak awor ku nos ta mustra bo kon e boto ta. Kinan bo ta mira un buceador, un tirador di piská ku su spearfish ku su kamera poni riba dje a yega te n'e boto ku ta den fondo di lamá i asina ki e ta bou awa. El a algu a bai robes, e boto a sink hopi lihé, pero mester bisa ku mester buska manera pa sak'é i e profundidat ku e ta ta kaminda ku hende por yega pasobra no ta wak un buseadó a yega i el a graba. Asina e boto Crystal, yate Crystal ta i mañan ku Dios su Tin poder. piská den gabo ei. Sí, tin piská ta keiru. I tur kos ta mustra ku mañan lo yega e banda pa nos e ta preparando un team pa bai. Chance grandi ku Esaki ta banda di unda esaki ta? E ta den Kurá. Den Kurá ta un área ku nan ta usa pa piska. E ta mas o menos pa un tiki pa nort i nan mes. Di kabes di Aruba, di Faro? No, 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 pabou, pabou, pa di Faro di, tras nan. Ei banda e ta. Pero bo ta wak California Lighthouse. Ei tras nan, si. Ei tras nan e ta. Esaki ta loke ta e boto ku. Asina e ta bou awa awor aki. Asina e ta bou di awa. Den fondo di lamá. Asina e ta. Ke men ta bai purba pa trese bek na superfisie. Tin konan spesial ku bo por usa pa trese bek. I seguro tambe mester di e tur e pruebanan aki pa paga no. Un kos ku bai robes i seguro mester paga. Pero esei ta informashon ku mi kier a bisa bo. Pero Aruba, em, Shete. Tambe, shete. Tambe mi kier a korda bo ariba e Bed and Bali, ku ta bai tin e Aruba Flag Day menu. Ta bai tin lobster komo entrada, ta bai tin octopus, keshi yená, tur esei komo appetizer, ta bai tin piská hent'é ku garlic shrimp, kabritu stobá, nasi rames, tur esei, bolo preto i rum raisin ice cream. Esei ta pa e special di Dia Nacional. Dos ochenta, sero kuater, kuarenta, Betambali ta keda patras di Royal Plaza. Einan ta kaminda ku e ta keda. Tambe kòrda ku Luna Foundation tin su rifa y abo tambe por contribui pa yuda Luna Foundation cu su rifa. Tuma contacto cu 7420202 aki rato nos lo tin Luna Foundation aki denan pa nos combersa cu nan un rato asina aki. Y corda tambe cu si bo ta preparando bo un vacacion, bo ke haci un renovacion di cas, Island Finest ta e miho opcion pa bo 45 aña caba yudando e pueblo di Aruba. Dòkter Patrick van der Linden tambe t'ei pa bo. Dòkter Patrick van der Linden t'ei pa bo pa yuda bo ku sirugia plástiko i rekonstruktivo. Yama awe pa un konsulta, 699 0499, 699 0499. E tummy tuck, e breast lift, e breast augmentation, liposuction, tur esei ta parti di e servisio. Sinta ku Dòkter Patrick van der Linden. Bo e leo e plan, bo ta paga poko poko. Tur esei pa hasi e kambionan ku semper bo a soña kuné na bo kurpa. Terrace Bar and Café ta keda pariba di Ritsa Sabaneta. Nan tin kuminda i tambe, ademas di kuminda, nan tin pa bo tambe loke ta cocktails i di shete pa nuebe tur dia tin happy hour i karaoke ariba tur djaweps di nuebe pa diesdos. Tambe mi kier a bisa bo ku Adopt an Addict dia diesocho di mart di diesunor di mainta pa doso djatardi Ta bai tin tambe un fundraiser um, food menu. Dia di himno y bandera. Tin galiña stobá, Pascal, den bo forsa. Kol stobá, aha. Y tambe arroz con pollo. Tres tipo di cuminda pa 18 di maart, di 19 pa 2 or. E ta keda net dilanti di Chubato Beer World. Banda Niki Habibe, caminda cu nan ta bashando lugar abou, banda pariba ei, pabou di Djispis. Einan ta caminda cu um, Adopt an Addict Lo ta bai tin e evento aki di kuminda pa rekoudá fondo tambe pa sigui yuda e hendenan ku tin problema ku adikshon. Adopt an Addict, 18 mart ta bai tin un feria di komementu i bendementu di kuminda. Aruba, pa Dia Nashonal mi ta kere bo ke tin bo mes un koi kore. I p'esei mi kier a bisa bo ku George Cycle Rental, George Cycle tin e Pee-wee pa e muchanan, e tin un modelo un tiki mas grandi tambe, nan tin scooter, nan tin pa bo tambe si bo ta desea, ademas di scooter, nan tin pa bo e Quatrace Raptor, e DT, tur e modelonan aki George Cycle tin pasa serka nan riba Eddie Smith Boulevard y nan ta kla pa atende ku bo pa bo haya bo Raptor di shete shen cc ku ta ranka manera un avion. Tambe kora bon ku Oxi Plus ta selebrando diesinku aña y buska di bo na Botica Dakota ku bo ta haya extra sample. Primito Pest Control ta e raton matadó. Abo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, delastu insekto ku tur molester pa bo kas? Tuma kontakto ku Primito Pest Control awe i nan ta kla pa atendé ku bo. Abo mes por hasi e trabou na bo kas. Nan tin tur kos kla pa bo yega kas i aktua mesora i eliminá tur loke ta un molester pa bo kas. Meskos Kooiman ta kla pa selebrá dia diesocho di mart. Nan ta bai tin di nuebor pa dosor aktividatnan ku show di outo i hopi hopi kos mas. Esei ta na Kooiman ku tin tur material di konstrukshon. Nan tin show di outo, kos pa mucha, evento, bendemento di kuminda, un kantidat di kos ta bai tin aya dilanti Kooiman dia diesocho di mart di nuebe pa dos mes ku aña pasá. Un evento. I tambe kòrda ku djasabra awo, djasabra awo, di ocho di mainta pa ocho or di anochi, All to Car ta habrí pa e pueblo pa bo kumpra bo outo anto RBC ta finansiá bo ku 0%. 0% den bo man, 0% anto ocho aña bo por paga e outo. Promé biaha ku RBC ta hasi algu asina, RBC ta bai ta sintá den All To Car di ocho di mainta pa ocho di anochi i nan ta finansiá bo e outo. Bin ku bo payslip, karta di trabou i nan ta bin nan ta finansiá bo bo outo. Bo ta haya outo ku ta bai na 39.900 full equip. Bo ta haya outonan eléktriko ku ta bai na 29.900, 29.900, outo eléktriko, espasioso. Bo ta haya outo pa 28.000 florin. Sedan, bunita, manera esun aki, 28.000 florin. Esun ei ku bo ta mirando awoki. Tambe nan tin outonan pa karga, outo van, eléktriko, gasolin. I Nagico tambe lo t'ei i nan ta ranka sali ku 35% di deskuento ariba e pólisa ku bo sera ariba bo outo nobo di All To Car ku finansiá pa RBC. Djasabra awo di ocho di mainta pa ocho di anochi. Kuminsá bai awe mes, kuminsá mira e outo, e modelo ku bo ke, Pidi nan un car order y nan ta cuminsa yuda bo. E personal ta cla pa atende cu bo. Esey ta evento grandi djasabra awo na All To Car cu RBC cu t'ey pa financia bo. Y si bo a bay te dies aña di financiamento, bin cu 15% down payment, nan ta bay te dies aña. E ora ey no ta afecta bo cartera. Esey ta loke mi ke splica bo. E ta bay poco poco, bo no ta afecta bo cartera. Bo por pague poco poco y sin ningun problema. Y cu cero florin den bo saco, ocho aña di financiamento nan ta duna bo tambe ku RBC n'e outonan di All To Car. Kon a bai? Tur kos ta bon? Ala bo dik dilanti. Nos tin huntu ku nos un boluntario di Luna Foundation. Luna Foundation ta un fundashon ku ta traha ku alma i kuerpo pa yuda kachónan riba kaya pa motibo di iresponsabilidat di hende. So ora abo ta un hende bo ta usa un kachó. Bo ta papia, ay mi ke kachó, mi ke kachó. Pero bo ta maria na kadena, bo no dun'e awa, bo no dun'e nada, òf bo ta lag'e maltratá den kurá, bo no dun'e di kome. Abo si tin ku kome, pero bo ta usa un kachó anto bo no dun'e kuminda. Kachó ta parti di bo famia. Luna Foundation ta traha ku alma i kuerpo, nan tin riba shen kachó na nan. tereno. Pero apart di esei Luna Foundation ta yuda hopi kachó riba kaya pa motibu di iresponsabilidat. Hendenan ku ta bai riba kaya, boluntarionan di Luna ku tur dia ta sali duna kachónan riba kaya kuminda. E kachónan ta sea den kura di hende òf riba kaya, pero nan sa ki ora e kuminda ta yega pasobra nan ta para i nan ta warda. Pa bo sa, un kachó ta inteligente. Wel, nos tin un representante, como nomber dan? Stephanie Rojas. Stephanie Rojas. Stephanie, papia con nos un rato, bos ta tin un rifa y conta nos ki tur tin y kiko bos ta bezig kuné di Luna Foundation y dikon. Ok. Um, bon tarde, danki pa e espacio. Awe mi kier a konta un tiki mas over di Luna Foundation, paso tur hende tin un concepto diferente di kiko Luna Foundation ta eigenlijk. Um, tur hende ta bisa ku Luna Foundation ta piki kachó riba kaya, which no ta bèrdat. E meta prinsipal di Luna Foundation ta um, pa asina nos ta um, yuda e kachónan ku tin doño, pero ku ta wòrdu maltratá na nan kas. Dus nos ta un sentro di rehabilitashon pa maskotanan ku tin nan doño, pero ta wòrdu maltratá. E esaki nos ta hasi el konhuntamente ku e bisiñanan. E bisiñanan ku ta skucha e maltrato, ku ta skucha kachónan ta yora, anto ora ku nan mèld an na luna, un di nos voluntarionan ta bai, anto nan ta mira e situashon, kon e situashon ta, kon e kachó ta i ta nos por yega na un akuerdo ku e doño, papia kuné, eduk'é si e ta willing. Si e ta willing pa tuma tur e aprendisahe aki, nos ta yud'é, nos ta trese si e mester medisina, yud'é ku medisina, ku awa, ku kuminda, kon pa mantené e kachó. I den momento ku nos haña un un kontesta negativo di e persona, e ora ei nos ta bin aden huntu ku e otro otro fundashonnan òf e otro lugarnan manera City Inspectie, polis, Sentro di Kontrol di Kachó, pa asina nos kita e kachó for di e persona aki i despues di esei nos ta bai veterinario ku nan pa asina nos por rehabilitá. Manera boso tur sa Luna Foundation ta nan ta nos ta. depende completamente 100% di donations cu esaki ta bin di parti di turista, di parti localnan, di parti companianan. Y nos tin diferente manera cu bo por yuda nos pa asina nos por sigui haci nos funcion. Bo por sea donate na nos cuenta di Aruba Bank, bo por Si bo no kier donate direct cerca nos, bo por yama un di nos tres veterinarionan, cual ta Contreras, VSH y Animal Health. Bo por puntra nan cuanto nos balans ta y bo por manda placa direct pa nan. Si bo no kier haci esey, e ora ey bo por bo por yuda nos cu e rifa, cu awor aki nos tin un rifa pa diesocho di maart cu diesshete premio fantastico. Mi tin weekend stay di Eagle Resort, mi tin quality apartments pa dos anochi, professional watercolor portraits, mi tin hopi certificate di Superfood, Do It Center, Sextasy, mi tin masha hopi, hopi, hopi premio. E ta solamente dies florin, cual esaki tambe ta yuda nos pa recauda fondo. Si bo no kier cumpra esey, bo por bay riba nos website, bo por haya t-shirt, bo por haya hoodies, diferente producto cu nos ta bende tambe cu nos logo riba dje. Si bo no kier haci esey tampoco, era bo por bira un voluntario, bo por donate cuminda, bo por bin un biaha pa luna cerca nos y yuda nos cu nos mascotanan, haci tereno limpi, duna nan cuminda. Tin hopi manera cu bo por yuda nos como fundacion y Ya, wèl, esaki ta eigenlijk loke nos kier a konta hende, ku no tur ora, ora ku nan yama direktamente, hey, tin un mishandeling di kachó, nos por sali subi kaya pasobra nos no tin sufisiente voluntario. Nos ta un grupo hopi chikito ku ta hasi e trabou aki ku hopi amor i nos tambe tin, bo sa, nos responsabilidatnan on the side ku nos tin ku hasi pa asina nos por sigui ku nos bida. I ya, ora ku por nos ta nos ta bai all around, nos ta yuda, nos tin kachó bera riba kaya, un grupo grandi, mi sa ku Speed su kasá ta yuda nos. Hopi biaha nos ta duna nan kuminda pa asina nos por gana e konfiansa di e maskota ei pa operá nan. Nos tin awor aki kampaña going on, stima Mister Luisami huntu ku nos veterinarionan. Loke bo por hasi ta si di bèrdat bo no tin manera, i foral e pueblonan, e barionan ku no tin manera, ku tin hopi kachó riba kaya, kontak Luna Foundation, nos ta hasi un sita pa bo, veterinario ta yama bo i bo por sterilisá bo kachó kompletamente grátis. E ta mas importante. I pa haya karchi un biaha mas, ta unda por haya bo e rifanan pa kumpra, pa yuda? E rifa bo por haya riba nos Facebook ku nos voluntario ku yama Elny. Nos tin awor aki nos tin 34 tickets so available ku a keda. Un ta kosta? Dies florin. Dies florin. Shownan, ban yuda. 34 tickets so a keda i tin un number di telefon ku nan por yama ku lo por yuda pa kaba ku e 34. Ta 340 florin. Imagina bo. Dies ticket, 34 ticket na dies florin. Esei ta loke ka keda. Ban yuda Luna Foundation pa asina nan kabi bende nan ticket pasobra e plaka aki ta plaka ku ta bai pa kuminda i materialnan ku tin mester pa duna e kachónan maltratá dor di hende un mihor bida. Esei ta loke Luna Foundation ta hasi i nan ta traha ku alma i kuerpo di mainta trempan te ku atardi pa asina duna kada kachó maltratá un mihor bida. Esei ta loke nan meresé. E ora e number di telefon? E number ta 742 0202. Fásil. Yama 742 0202. Abo tin un kompania, bo ke yuda Luna Foundation, bo por tuma tur 34 teken. Ta 340 florin. I si bo ke hasi un donation, tambe ta posibel. Tuma kontakto ku nan, bai riba nan website. Nan tin un number di kuenta di banko, bo por transfer plaka pa nan, pa nan sigui yuda. So tur e hende aki ta boluntario. Nan no ta kobra. Nan mester si entrada pa yuda e kachónan, pa nan por haña nan kuminda tur dia, pa nan por paga e awa, nan tin ku laba e tur dia. E kachónan aki nan houla ta wòrdu si limpi i no ta un houla, ta hopi houla. Por ai sesenta, setenta kouchi amplio pa e kachónan por move. No ta un houla manera un hòki kachó, no, e ta un ko grandi. I nan mester wòrdu labá ku insektisida, ku desinfektante. Nan mester material pa bari, pa mop, pa kiko, baki, saki sushi. Nan mester tur e koning. Tur e koning nan mester sèn pa sigui yuda e besnan aki. I te kaminda ku por e kachónan aki ta wòrdu Manda den exterior of localmente nan ta haya un hende cu si ta stima cachó y cu si ta duna e cachó un bida cu e merece. Si bo no por cuida cachó, por fabor no busca cachó. No busca. Un cachó no ta worde busca pa e ta move riba caya, ta causa problema na bisiña of otro conan. Bo tin bo cura, laga bo cachó den bo cura. Ami mes ta haci mi best pa wanta e cachó den cura, pero e cachó ta bula mas alto cu cu e ta asina mes ta bula e cura. Pero despues ta bin paden bek. Ke men Pa bo sa ku kachónan mester wòrdu kuidá i na Aruba so ainda e lei di kachó ei no ta funshoná, pero dia ku e funshoná ku nan kuminsá aktua ku man duru, lo bo mira ku e hendenan ta bira mas konsiente i esun ku bo bisa un bo buska kachó no ta bai buska kachó pasobra e por hay un multa. Mientras ku tin sanshon, tin hopi show, hopi lei ku kiko lei di kachó, pero tur kos ta meskos. Anto e ora di fundashonnan ta esunnan ku kuminsá hasi trabou pasobra hendenan no ta cuida cachó. Pero Stephanie, hopi danki pa tei. 7420202 Baño de Luna Foundation bende su ultimo 34 ticketnan cu ta bay na 10 florin pa un. Esey te. 340 heldo, nan ta sold out cu nan ticketnan y abo tambe por gana un premio y bay yuda Luna Foundation. Danki. Danki na boso. Tur cos bon. Danki. So, nos ta bay continua. Pasobra, laga mi wak, segun mi, mi tin un Mi tin, mi tin un, mi wak aki, mi tin un reportero pensioná di Bugurui. Bugurui? Aha, di Bugurui. Bo conoce? Malon. Malon. Mi wak si mi ta bisa. El a manda mi un koi. Mi wak un rato. El a manda mi un koi. El a manda mi un koi, un reportahe. Bo e ta, e no ta, e no ta masha contento. Mi mand'é pa bosnan. Amigo, wak e mesora aki. El a bai. El a bai, el a bai, el a bai, el a bai, el a bai aki. Yega ainda si, ta bayendo. Ok, awor si, wak si bo tene einan pa mi, pa bo mand'é pa mi un reportahe di mi amigu di Buguruy, Malon Peters el pensionado. Anto e ta bai splika bosnan e yudansa ku nan tin mester pasobra auto ta kore manera ta riba dragstrip nan ta i nan ta preokupá den Buguruy. E ta un ader ku ta desviá pa bo sali mas lihé ariba e kaminda di nort, pero via Buguruy. Pero e velosidat ku e vehíkulonan ki ta pasa ta loke tin e habitantenan preokupá. Bo tine? Adelante. Bon dia hermanasosnan. Aki nan mi ta raportando di Buguruy atrobe nefe dilanti kas. Mone? Aki nan. Tur dia, tur tur santo dia. E pida kaminda aki, aya bai ariba ta funshon bin abou. Ora ku e outonan ta bin djariba, koy e bòg te bin. Anto bai pa sùit asina aki, nan ta koy e kaminda aki no ta manera ta palo marga e ta bròder. Tur tur santo dia nan ta kore durísimo. Por eso e sin tur sort di otro outonan ta pasa aki nan tur e kone aki, nan no tin kunes ku nèt nèt nada. Mas atras nan. Nos tin un un speelschooltje, nan no ta respetá nada di esei. Mente keda entre shete i mei ku ocho ora e ta bira un kaos pasobra tráfiko di skol, e kaminda grandi tambe ta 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 stagna, you name it my friend. Pero tur tur santu dia te atardi e outonan ta pasa akinan ta manera ta palo marga e ta. A mi harta mucho homber di kere mi, mi ta bai hasi un kos ki nan por ta drástiko, pero si mi tin di hasi, mi tin di hasié. Mi ta pidi bosonan un ousilio mucho homber, ya ku bosonan tin e bon connection ku hendenan di DOW kesanan, please, dos sleeping police den e kaya aki lo yuda hopi bon pa nos mucho homber. Mi ke men, konfiro brother, mi ke men te hasta ki dia, te dia mano ku hendenan aki drenta un kas di hende, dal e hende mata, no, ban ta serio homber. Malon Peters a rabiá den Bogorui, ta sinti ku outonan ta kore hopi hopi duru den e kaya unda ke ta biba òf den e parti ei i nan ta us'é komo un parti alternativo i nan ta kore masha masha duru mes pa kual e ta pidi si ta posibel nos amigunan di DOW por pone sleeping police den e área aki di Bogorui. El a splika presis kon mi ta funshon bai abou e tras e ta biba na Bogorui. De parti final aki nos ke bisa bo tambe ku Frans Ponson tambe ta rabia no. Nos amigo Frans di Cuba eh, tambe a trese padilanti ku entrante dia prome di aprel e karchinan di Banco Maestro lo stop di eksistí i e debit cardnan lo bira Mastercard òf nan lo bira Visa. E impakto ku esaki lo tin riba komunidat ta mará na e echo ku e kambio aki lo fòrsa e komersiantenan pa subi nan preis pa asina nan por paga e impuesto ku tin riba e tarifanan di kada transakshon. Awe, Komersiante Uní ke trese un punto ku nos a bin ta trese dilanti kaba di aña pasá. tocante di e bank charges nan cu nos sa cu maestro strop stop anto bin awoki e debit card ta bira mastercard of visa. Ta asina cu tur comerciante a haya un carta di tur e banconan cu un di april e cifra ta bay cambia fisicamente loke nos a trece di aña pasa pasobra debit card no ta bay tey mas. E banconan mi ta bay bisa pueblo e range di e banconan nos no ta aki pa bisa cua banco y pero e prijsnan ta di 4% bin abou. Nos tin e cartanan den nos man nos a haya di tur nos miembronan ke men tin banco ta cobra cuatro e nan e ta bin abou te dos y depende ki carchi bo usa den meun banco e por bay un tiki mas abou. Awe nos a haci un berekening pa e pueblo pa wak cu si un banco cobra bo 2%, ok, si e comerciante ke a shen florin, e comerciante mester cobra bo 9.9% awe pa e por keda cu shen florin. 9.9. Paso di e nuebe, shen 9.9 ey, 7% di esey ta bay pa BBO, dos na banco, I pa e komersiante keda ku shen. Paso ta resultá awo ku nos ta paga BBO ariba e bank charges nan ki tambe, ke men esei tambe nos tin ku pas'é na konsumidó. Si un banko ta kobra bo 4%, awe tin komersiante ku ora bo bin swipe bo bo karchi, nan ta kobra bo 4% èkstra. Total un komersiante mester kobra bo 12.36% pa e por djis resta loke e tawata kier a resta. Tin un ley cu gobierno a pasa cu ta duna tur banco vrijstelling di paga BBO riba e transactie aki. Tur banco. Y nos tene den nos man akinan. Fine. Pasobra nos ta comete riba cash bo no ta paga BBO, no tin transaction fee riba dje, pero door cu banco ta bay cobra nos e cuatro, tres, dos of 1% ki nan awoki, Ora ami paga den, ami no, tur e komersiante chikitonan ki ku mi no ta wòrdu kiko nan ta bende, si ta juice nan ta bende wani kaminda, nan tin ku paga BBO ariba e transaction fee ki tambe. Esei ke men ku banko no tin ku pag'é, pero e komersiante si tin ku paga den. Ke men nos ta haña si banko no ta paga BBO riba un transaction fee, nan ta full exempt. Nos tin un exempt di comerciante tambe di e BBO riba e transaction fee. Esei ta Frans Ponson di Comerciantenan Uní Aruba, cua. Ta bo zundra so si, ta zundra masha. Pero papia A, papia B ta for di aña pasá, di hopi tempu kaba Comerciante Uní ta bisando esaki. Mi ta kòrda ku dia nan a anunsi'é, nan a anunsiá un BBO nobo, ta kòrda? E minister di finansa Xiomara Maduro a rabia, el a bisa ku ta bèrdat. Despues su kolega sintá aki den den studio, minister Geoffrey Wever a bisa asina ta. I tambe Geoffrey Wever a bisa ku Banko Sentral tabata sa e koki ta bin, nan a mir'é ta bin, nan a traha un lei p'e pa pone un límite pa bankonan no abusá di nan klientenan. Banko Sentral mes a skibi e lei. Probablemente a paga pa pa skibi e ley, prepara e ley, a mand'é pa minister Xiomara Maduro. Tur loke e minister mester a hasi ta forward'é pa parlamento pa nan pas'é i pa nan trata e ley i haña un aprobashon. E no tabata kapas pa hasié. Entre e ku Nilo Sua nan a lesa e ley di dilanti pa patras, pero nan a lesa e ley manera nan ta wòrdu spil den kara, pasobra niun di dos no sa nada di finansas. E a lesa e ley, nan no a komprondé, anto e ora Nilo ku Xiomara disidí ku nan no ta manda e ley parlamento i awe abo, ami, Ender, Alá i Speed tur tin ku bai paga e bank charge, e fee aki kada biaha bo swipe bo karchi. E no ta aplicabel ora bo paga cash. Y esey ta e miedo hoki cu cu publico tin pasobra e banconan hunto cu Banco Central a haci esfuerzonan grandi pa haci nos economia cashless, esta no usa placa cash, paga tur co cu bo karchi, swipe, awendia bo tin hasta wallet den bo celular, ta coy bo ta coy bo celular bo ta pasa e banda di machine pip bo a paga. Asina moderno mundo a bira. Pero den tur e modernismo aki Ku teknologia moderno ta permití pa nos por realisá pagonan sin ku nos tin plaka efektivo den man, sin presentá ku un plaka físiko. Ku tur e ku tur e benefisionan ku esei tin pa gastunan ménos ku Banko Sentral mester pa print mas plaka, awe e bankonan ta dal nan klientenan un puñal den lomba. Pasobra nan ta bisa bo, no, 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 lo mai cash. Nan por hòrta bo ruman, nan por atraká bo, bo por pèrdè shen florin. Imaginá bo kore un paranda i e kas ba ba pèrdè shen florin ba ba laga un kaminda bo sa na unda. Bo komprendé? Si bo no tin cash, bo no tin problema ei. Pero awor ku nos a bai cashless, awor ta bin diferente kobransa aki aya. No, no, pero ta 2%. No, pero ta 4%. Hermano, esei ke men ku si abo bai mañan Do It Center seka mi amigo Frans Ponson bai hasi bo kompras, so einan mi ta bai, anto e kos sali shen florin, mi swipe mi karchi banko, e hombre ta bai haña 96 florin. Amo paga e shen, pero e ta bai haña 96 florin. Paso banko ta kita 4%. Anto esei ta su doló. Pasobra e ora e e artíkulo si ta si ta karni bo a bai kumpra na balor di shen florin, e ta bai kobra mi, manera el a bisa, djes i piko por siento riba dje. Pasobra e tin ku konta e BBO, e tin ku konta e 4% ku ta bin aserka di e bank charges ku ta diferente banko tur ta kobra diferente. Aparentemente e bankonan ta no tin un solo sistema. Loke mi a komprondé ta ku por ehèmpel ami ta kliente di Aruba Bank. Anto riba mi karchi bo ta wak skibi Cyrus i Maestro. Bo ta komprendé? Nos ta usa e plataforma di maestro. Pero nan ta bai naba un karchi nobo, pasobra nos ta bai stòp di usa maestro na Aruba i nan ta bai fòrsá bo ku bo tin usa e plataforma di Mastercard. No ta tur banko ta mesun ko. Por ehèmpel, bo ta wak nan na Merka, TD Bank ta usa Visa. E ta un debit card, pero bo ta wak e logo di Visa, pasobra e ta hasi uso di e plataforma di Visa. Na Aruba tambe ta bai tin banco cu ta bai ta cu ta bai traha cu Visa. Mi no sa cua precies, pero e mayoria ta bai traha cu Mastercard. Ta dos diferente cos tin y e ora bo ta bai haña e e situacion aki. Bo ta wak nan na Hulanda. Na Hulanda bo tin ING, esaki ta di Besaril, esaki ta di mi mes. So Besaril tambe tin un karchi ING asina aki nan. E úniko diferensia ke ta ta di Aruba Huis, Plaka i Pueblo. Esaki ta plaka di Patrick ku Milly me. Pero na ING na Hulanda nan ta usa Visa Pay. Tambe nan ta usa Visa. Ke men E cambio aki ta bin awo. Pero e cambio no ta e problema, pasobra esaki ta e forma pa e banco por comunica y bisa, mañan a la yega Do It Center, e swipe su karchi pa haci compras, e banco mester por bisa Do It Center cu e guy aki ta bon pa e suma di placa cu e ta bisa swipe, e ta duna aprobacion p'e. Anto pa e plataforma ei di buska aprobashon, nan ke kobra bo entre 2 te 4%. Pero nan no ta kobra alá, nan ta kobra e komersiante, esun ku tin e POS machine. Anto e komersiante ta bisando pueblo, watch out, nos ta bai oumentá nos preisnan pasobra banko a bin ku un BBO nobo di 4%. Ke men ya awe ta shete, e ta bai bira 11%. Pero gobierno a keda drumi, no, ya, ata e ori Xiomara ta culpa Geoffrey, Geoffrey ta culpa Xiomara, pero bo ta ala cu mi cu spiritu bay pag'e tog. Tur dos ta keda bon, tur dos ta cobra nan salario di ministro, awor ta cobra salario di ministro, parlamentario, pero nos pueblo ta esun cu tin bay pag'e. Dikon no pasobra Centrale Bank no haci nada? Ami sali na defensa di señora Jane Semeleer Figaroa, Señor di Nort, Carbon, Rubiano nos tin na cabeza di Centrale Bank. Aunke cu mep ta purbando tur manera pa pusha un otro persona liga na nan pa bira president di banco, prome cu nan bay, pero danki Dios nan a pare. Y esun cu bay tuma funcion di president di banco awoki, den cambio di gobierno ta afscheidbeleid, ke men lubida. E siguiente gobierno lo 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 vernietig e decision aki. Pero tin hende caba cu ta soña pa bira tuma lugar di señora Jane Semeleer Figaroa ora cu e baha cu pensioen dentro di poko. Anto Jay Semeleer, señor Figaroa, Semeleer Figaroa, di Centrale Bank a trae ley mande pa gobierno, no a pas'é. Ke men, awor Geoffrey Wever a pidi pa bira ministro di Finansa y Economia, ke men. Aki rato ora bo huramentá otro siman, mi amigo Geoffrey Wever, e ora bo no por yora mas riba Xiomara. E ora abo tin ku tuma desishon, manda e proposishon ku Sentrale Bank a manda di kambio di lei manda e Staten, buska aprobashon. Haña e aprobashon, anto e ora tap e bankonan ku ta esaki bo ta kobra ruman. Bo no por kobra loke bo kier. Pasobra tin bia den e bankonan tambe sa tin kartel. Otmar Oduber di partido PPA a taha riba e kartel ku bankonan komersial tin na Aruba i el a bisa nan tambe i un bia den mi presensia, ami ta ta presente, ku Otmar Oduber a bisa dos bankero den nan kara stret, Manera mi bin na mi bin na poder na gobernashon mi ta kibra e kartel ku bankonan tin na Aruba. Nan a spanta. Awo na nan na nan suerte Otmar no a drenta den gobierno ainda. Pero ya bo sa caba kiko ta pensa y mi no sa si kiko e banco of e gobierno actual ta pensa riba e situacion aki. Pero awo ki nos tin un organisacion nobo cu ta pa evita ceramento di cabes di negoshinan contra e pueblo. I ban mira si nan tambe por mira esaki. Kua a entrega un keho na e organisashon aki pa mira si nan ta mira algo den e desishon di e bankonan aki pa unilateralmente bin ku un BBO èkstra, un kobransa èkstra pa kada komersiante ora di swipe karchinan di Banko Komersial di Aruba pa ora di hasi kompras. Un solushon tambe por ta ku bo ta laga nos ku e karchi di banko. Por ehèmpel, mi tin un karchi Aruba Bank, bo ta laga mi ku mi Mastercard pa ora mi biaha i mi ke realisá un pago internashonalmente, pero duna mi un karchi pa ora mi paga na Aruba, un karchi krioyo, un karchi rubiano, un karchi ku mi por usa kisas, mi ta bisa un idea, na Aruba, Kòrsou, Boneiru òf den den Karibe Hulandes, kaminda ku nos ku nos ta aprobá entre bankonan sin ku nos tin ku pasa via e sistema internashonal di Visa òf Mastercard. E ta un idea pa mira kon nan por yega na algu den e dianan òf e tempunan nos dilanti. A bira dos ora mas dieseis minuut oyente, nos ta yama bo danki pa bo sintonia, nos yega na final di nos informenan pa awe djaranson. Awe ta 12 di mart. Danki pa bo sintonia i nos ta konta ku bo mayan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mayan. Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bay dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dal e crispy panko, fish sandwich, crispy e panko, fish sandwich, pan di piská, eh eh, fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempu limitá. Bai buska di bo, Wendy's. Sabore'é. Deluxe box di Taco Bell a yega! Un cheesy gordita, hard shell paden, three cheese blend memey y soft pafo. Un beefy five layered burrito y un crunchy beef taco cu su large fries y drink di binti ons. Treat bo mes awe cu Taco Bell Deluxe Box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Oranjestad y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia placa.